Isardeng mo pala ang tikot sa ino kaya't masumbatan ti awag na apawag. Ay na, Brian, nadong partan saan? Ay, Jack sigurado no nadong parko ti sarsaron nun tayo alugan ni tay. Siyak lang ti domsag takitak no nan ano ti lugan. ay na, no namin anumat ngamin nga imbagakin ka nga agtanang kay ti panagmanihom. Sana mamin ano ti disgrasya apawag. Salpag kang agmanmaniho. Si kang agtutubo. Ay, pasensya kaila ko man sir. Jack in gagara. Anya, sir? Attorney ko nam. Anak ka di nga mo? Siyak ni Attorney Flores. Yato ni Flores. Sir, attorney. Yadak tinadadala pa sa tikotseyo. Mabit lang ka sila wag ti ko check. Talaga pa ba yadak? Nuad na nadadaal apas na. Anay, nasakit yung ulo ka. Saan niya iti kwarto may kinrosano tinagturugak? Saan mat niya di balay? Maulawak, ikarigatak ti bumangon. Agti ko saka. Epekto da ito ti pa nakabartag ko iti rabi. Dito'y matkayam hotel tinagturugak. Madamdama, inakakasino. Gustong day tayo panagyan ko dito ay. Rumuar ako nintun madamdam. Dimtang kayo kaya man, Daddy. Saan kayo kadi nagkuyog kini Mami? Nagmalemasan kami ang nagkita ka ni Mamim Iha. Inawaga kita daw. Kadwa na kano dagiti barkada na ang nagpiknik inji pagora. Naragragsak ko man. No da tayo ti kadwana nagpiknik. Katulag kung to ang bag ni Mamim. Alright, bakasyon niyo maten. Wanak no day jay abrayan ti dimte. Si kamat ka ayam Rosano. Amo ni Brian akayat yung makasarita, Lola. Ngamsan mo't ngimay. Wan gayam, awan pa ingatan ni Mami. Amang ano agrabrabi ida ki iti agpiknik. Mangrabi ita yun. Orayan na kante anak mo, Rosano. Apay aya na karabrabi ka nagawid, Brian. Kunak na niya tinapasamak mon. Nagmalmalam ang nagkuyog kami kini Lolo, Mami. Intulnog kon. Idjigayam ti balayo. Awan ka di tinakakita makaamam mo kada kayo. Jack lang mo, Mami. Pimanawak mo't adagos. Apay ka di? Awan. Awan gayam. Dandaniyak na kadisgrasya. Anya? Naglastog day jay nga Attorney Flores. Attorney Flores? Uwan, Mami. Ni Attorney Flores ka no day jay. Dandani na dong parko. Nakalaslastog. Uray saan anan ano tilugan na. Inikaklat ta iti 5,000 a pisos. Inton maminsan ngamin. Agan anad kay ti panagmanehom. Siyak ti ad-adaan na loge. No na idong parko kumatilugan, Mami. Manulang ti bayad ti kotsena. Nakaring ka ni ti kasi nga oras, Rosano. Negosyante ka lang agpaiso. Kagsika, sangsangpat mo pa ilang. Madamdaman to nagsarita ta. Makaturturugak. Awan gayam. Naturugak labi, titinaba nga kakwarto iti hotel, hindi na barte kakuan. Nagawid ak, apa mananaoma ka nagkasino. Maureen, Ori na kayo, Mami Leonarda, nakaring kayo. nangag ko titimok mo akasarsarita ni Rosano. Wan gayam, amo kagpada kayong interesado, ama kaamo iti bagakada kayo. No asino, tinakita kay Jay Peach Resort. Dayjay alakay alipyo. Anya? Kat, anya tar aramidan na ijay. Diyan mo, agmay may sama ta nakitak. Madamdaman nga tuloy ko tiyag sarita, may papankan ko na. Makaturturog at pailan. Anya lakit din ni Maureen, Mama. Ni Bernadette ti pampanunutek kanagit ti kasto nga raramidan ti asawa. Saan nga amo ni Bernadette? Asaan manen anaturog ti inana dito eh. Ay na, mapunwa nagtulat ta kini Maureen.
Dayjay pa nga ni Flores, ti dandan na ka din nung par ni Brian, tata. Saan na kayo kadi nabigbig? Panagkunakit saan? Saan ka dimsagi ti kutse? Ken nasipnget ti paset ti kalsada nga ayan mi ide. Dandanin na isarsarak ti anak ko. Ay, napinggas nga agmaniho ni Brian. Uray ka sa ano ti panang bagbagakin ko ana. Akan, mom, nadapay sa bali nakita kita igid ti baybay. Ni Maure. Talaga na ilat ti lubong, tatang. Nakita yo dagiti agama iti nagmalam. Ngam saan nakita ni Maure akadwak ni Brian. No nakita na ti anak ko, agpanunot lakit dino asino ni Brian. Panagkuna ka, dumteng tutigundaway, adimon maliklikan dagiti salba. Nang runay iti panggap mo, ngaramiday. Naisarra ka ni Norman dagiti Shermy, tatang. Anak, Ngam, aging ka iti saandak amakita. Saan danto amaamuan asyak ni Laura Richmond. Ngam no kas pangarigan laan, makigtot danto. No kasano ang nagbaliwan tetaray ti biyag ko. Hello, Brian? Hello. Na-enjoy mi kini lolo ti nagpasyar iti baybay iti kalman. Rabay na iti nakasangpat kami. At dami titibits ni Mami di Kalman. Noong mo kuman ni Mami, amang ano nagkikita kayo? Ada nakita ka kinasarita ni lolo. Kaslamaan muna. Sana siguro ni Mami dayay. Amumatan, kaya't nakakano ang kasarita ni Lola. Umay kagpasyar inton rabi. Adan tungatan ni lolang. Ibagaktukan ko na. Kailo ka man na makita. Si Kamat. Di na namin sa daw nagkita ta. Sika talaga. O sige nga Rodan. Bye, Brian. Abay, kasto yung matan. Nakaragsaggak no makasarasaritak ni Brian. Maglangan tasan anardaal ti kotse ka na dong para. Hindi ka naklatay ti 5,000 pesos. Saan na nadakas? Hindi nga tamaw rin. Awagak man kiti. Silpon ko. Maurin. Di ako nagtuloy di kasino. Ang mga nagmamalasak pa eh. Hello, Daddy. Apay? Di ako nagtuloy, hindi kasino. Dandaniyak na disgrasya. Saan kayo mata nagananad? Basol na diyang agtutubo. Wanya, daga ka din dita? Wan, nyam dito resort hotel dayan ko. Itay di kat pailangan dak dito eh. Sanak pa yan usawan. Aniya. Nagmalmalam kan nagkarkarabi ka dita. Kat dita ka pa yan na maturog. Jack nadlaw ti irwaryo, Lola. Iso nga, inawagan kayo latan. Wen gayam, intun rabi ka no tiyay ni Brian. May ka di balay. Imawag iti cellphone ko. Ada kita dito pagadalan. Ada pa nga minaramidag. Adak ton di balay ton rabi. Ni mamim kaya. Maturog pa ilay tayo rimuarak, Lola. Saan pa rimuarak ti salad na? Nawawanan ti bagam. Hindi po kun ti cellphone ko. Ha, sige, Lola. Ang mga numasi nga kayo. Bye. Disidido talaga ni Lola, Ma'am Amona ni Brian. Day talaang sa langadan na iti panakirambol na iti barkada ni Derek iti. Kayem naman kami ti congressman na lolo ni Derek. Nabayagan na Jack nakita, Dayjay. Saan na siguro talaga may ulo ti agadan? Saan ko pa'y akaayan ayat ni Bernadette, Mami? Nakasingad kontip si bubukol a pamilya na. Pasyarak na rabi takayat nakano ang makita ni Lola na. Saya atam ko malaang ti panakisaritam. Matapupri ka no, kuna ni Eman.
Awan ti problema kanyak iti dayta. Nabakbak nang kayo, mami. Saan mo pagpanakil dayta, Brian? No nakurapay ka, amangan no saan da palubusan ni Bernadette ang makisiningad kan ka. Kaya't ko kumamata makamaam mo ni Bernadette. Iyam amok tumatlang kada kayo ni Bernadette. Inton kaayan ayat kon, mami. Amok adakkel tinamnamak nga aklunan na. Alaga na ka, dayo kaya nagpa-share ni Lolo man niya. Nakadaanan ka gaya medyo windmill. Agyaman na kita dahil sagot mo abasin a windmill, ha? Daytoy mat. Ginatang ko iti pagura. Tinulad ko dagiti nakitak a nagpidot iti shell. At dagayang magatang akas laang hil ana aramid iti pasig a shell. Nakapimpinta sa tanaga, Brian. Bernadette? Lola, dimtang kayo gaya man. Naimbag amalamyo, madam. Iso ni Brian, Lola. Brian, iso ni Lola. Maragsa ka nakamakam-amo kada kayo. Idi na minsan, ni daddy ni Bernadette tinaam-amo. Itada kayo, mat. Naira na ngamin nga na panag. No nasa pala kumaan ka sagpetak. Mabalin, anadanon ka. Itatanam-amo kayon. Aglalo numam-amok pa iti mami ni Bernadette. Nawaya ko namang pasyar ki ni Bernadette. Sigurado ka laki di napunno ka iti panggap mo. Amom nga dasakit ni Bernadette. Ket saan na mabalin ang mapasakitan. Amok deta, madam. May sapay. Nawaya ka amang pasyar ki ni Bernadette. Ang numabalin. Jak pay lakayat amakiayan-ayat. Agadal pailaan. Maawatan kayo. Sige, ituloy yun, tagsarsari. Gapo iti dayta nga imbaga ti Lola ni Bernadette. Naawanan kan iti namnama. Saan mo't kit di, mami? Amoy mo tan kanyak. Di talaan. Numamati ni Bernadette kini Lola na. Dayta lang agpaiso. Agam pudno matkit dit imbaga ti Lola na. Agadal kayo pailaan. Into nagkaadalan kami kini Bernadette. Inaldaw ton ngagkita kami. Uray jakton pa siya rin balayda. Wan, tamasapol nga igaad mo ti agadal. Jak kayat nga aramidam dito iti kas, iti aramidam iti adda iti Amerika. Awan pa iti barkadak kadag ito'y, mami. Nilulula ang ti adda akasarsaritak. Saya at no kasta. Sumagmamanupeng aldaw, sumagpwede nagti stockholders kan board of directors. Well, masapol lang may sagana na yung pagtilistaan ti amin nga stockholders. Agyaman na. Okay, bye. Sa dino ti plano yung apagmimitingan, Rosano? At the conference room iti pasdag ti call center na pag-uopisina at mama. Ngam, plano nga dyan beach resort ti pagmimitingan. Awan gayam, namamo kun da jay abraya. Nangina, tilugan na. Bak nang laki ti, tinagtaudan na a pamilya. Awan ka rin tinadlawyo ka ni Brian, mama. Amerikano ti amana. Kasta ka di, awan mat ngamin ti imbagbagada kini Bernadette. Diyak ko na nakasarsarita ni mga milyonarda dati. Agpadadakan Rosano, ama kumikom launa eh. Sana da kalaban, nagtiba pagsasaritaan, iti pa nagkita may tidayjay alak kay Alipio. Saan na nga takadwa ni Laura? No kadwa naman, awan pipiyang ko. Ang mga nadadadaal ko matal daw kon. Apay ka di. Interesado kayo nga isot pagsaritaan? Aging gakadita. Di mo pa'y nalipatan ti kuram kan kuan. Kagurak ka mapagsaritaan, daddy. Malagip ko lang, ti kunan ni Rosano. Nagmaumawan ti panagayat na kanyak. Balasangan ti anak yung maurin.
Isuga dingar aramidem dagitoy tapapasampay lan. Inkarik kidi ti bagiik nga agi balasak. Kat asino ti balsam? Dad! Anya ka kadi? Dadi ka dadagsunan na pagtangit ti biyag ko, ti balas ko. Sagaran ti amin pare ti board meeting. Napatay dagiti banag ang mapagsasarita. Palabsak man gayam nagiti amin nga stockholders. Ano ti kabarbaro akadwami? Laura Richmond. Nagdakkel ti shares na. Apa nga ta, anak ti Bayo ak, ni Brian, tiyagan aram iti anak ko, Richmond ti apelyido na. Apay, Rosano. Mas basag na ito yung listahan na iti amin ng stockholders, mama. Dahil ito yung marsa tinakaawisan ti imatang ko. Laura Richmond. Apelyido ti ganggan na et. Wan, mama. Paragkunak, apelyido ti Amerikano. Talaga pumigpig sa ti korporasyon. Ang maipalubos ka di ti may sa ganggan na et. Stockholder matlay, mabalinti ko na. Kaya saan tayo nga mo, no, makipagnaidan iti Pilipinas. Mabaling nga rod no kasta. Awad gayam. Di mo't asidirgan ti board meeting? Talupay nga daw manipo dita, mama. Nakasagana mo't din ti amin. Naimbag, na panunod ko tinagpaarami iti conference room, iti beach resort tayo iti Pagura. Masaya at no jay kayong agmi-meeting na makapasyar da pa ay. Isuda mo't lang tinangsingasing. Sige, mama. Mabalinda ko na panawan nito eh. Ituloy ko abasan na ito eh. Sige. Apelyido lang ata ni Brian. Laura Richmond. Laura. Danda ni Laura. Kumusta nga tan ni Laura? Manipo diti. Awanin damag ko kinkwana. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Awan tinadakamat ni Maureen kanyak may panggap iti panagkita da iti dayjay alakay alipyo. Gapo siguro to saan anapatag. Wan man kay diabalayan. Awan ka sa skandayala kay. Ang mabiitlaan. Asino kano ti kadwana? Ang may sa kano. Ang mga nukadwana mo dayjay alora. Awanan na pulos ti damag tayo iti dayjay babae. Iti kabayagan ti panawan na naglabas. At damat nga tan nasawa na. Kata niya ti klase ti panagbiag na ita. Ang mga no adun ti anak na. Kat narigrigat man nga tan ti biag na. Nasaya at lahunay no nakamamom ti lula ni Bernadette, Brian. Kat naimbag, tanasaya ti panang trato na ka. Nasaya at mat. Iso nga awan ti problema no kayan ayat konto ni Bernadette. Magustuhan na kamot nga ta ni Bernadette? Naasidag ni Bernadette kanyak, lolo. Sanak ngayam mo iti pamilya na awan tirik na kanyak. Amangan no kayat nakala nga mamam mo ti pamilya na. Baknang da, kat saan basta-basta ti kayat di apakiayan ayatan na. Baknang tayo, mat. Awan ti problema iti dayta, lolo. Nakayo lang ka ni mamim ti baknang apok. Ni lolo, mat. Baknang kayo matan. Anak yun ni maming. Pasat akong ti Salva Group of Companies. Dakkel agad at ti pinaisarat ko ka ni Norman. Inaramid ko daytoy. Saan atap no agibalasak? Ngam intundumtang ti panawan asaan amaliklikan ti panagsasangumi. Makita danto tinagpanagan ti panangiroromanda di kanyak. Diyak malipatan ti naramid da kanyak. Linukonak ni Rosano. Nalupoy alalaki.
Madamang agpalpalasa kita umawag ka, Brian. Dito nga minanti maudi nga ipapan ko iti pagkadalan ita semestre. Ngawan ti mangitulnogin ka. O may kasukunan. Agur uray ni Mang Berting kanyak. Kalpasan ang maitulod na kiti pagkadalan, mapanamat sukunan ni Lola. Awisan ka kung mga agpasyar. Diyak ka muno kasano ti kabayag ko iti pagkadalan. Ado nga minti asi kaswat. Sana bale. Inton sumaro na si Mistre. Kanayon tanton nga kita. Sige ha, ituloy ko pa'y tagpalas. Ang mga numatagkakanan ni Mang Berting ang mangururay kanyak. Sige nga, Rodan. Agananad ka. Bye. Agyaman ak. Numanugot ak nga itulod nak ni Brian. Ang mga panunutan na nga damat panagayat ko kankwana. Masapul amok pa'y anaimbag. Sakbay ating itingat tirik nak para kankwana. Saan ka diyan ay bagag kada kayo? Iti kinaadu, ti mabalik ko ang makita ko dayjay pa'y lang alakay alipyo. Nabayag ka di ang nagsarita kayo iti dayjay alakay? Apagbait lang. Anya kumawat di bagag kankwana. Sana day ti pagsaritaan tayo. Ayan ni Bernadette. Diya ka mo, no napan iti pagadalan ta. At apay lang iti kwarto na iti ngagbabasa kadag iti libro na. Bakasyon lang arudan. Di lang mo umaday ta libro ti kasangsang na. Dahita ti pakay dumaan na kadag iti pada nang agtutubo nga adik kadag iti online games. Anya ka no pa'y lang ti rinantanay di pagadalan. Ang mga no dapay na patag nga si kaswan na. Hawagan man kit di. Ay, kasaritak tulangan ni di balayin ton makasangpetak. Ang mga anak kayo yung magpasyar tayo pala? Agawid aklangan maurin. No ijay mol ti pangawisam kanyak. Yak maanusan ti mabayag ngagpagna-pagna. Awan tao iti balay ni Alipio. Adaman nga tandit iti talon na. Uray ti malabsak iti papan ko iti balay dator ni Dilacros. Talaga dakkel ti balay ti daytapas at ti pantay. Baknang lakit ti dakin ko ka. Umadado mo ti balay ti daytapas at. Kasano? Naulimag ngamin da ito'y alugar. No, ijay kayo magmi-meeting to dati. Anya nga ta, no era nata yun to ti agpiknik ijay. Awisan tayo da mami. Mabalin ba't ngagpaiso, iha? Ngam, di kayong tumasangot, tada meeting ko. Ay, day talang agpaisudan. Oray ti sabalin tulangan ngal daw. Uri da kayong ton kadamamin kan lolam, ha? Awisan pa ni lolom. Mabalin yung mati umyan ni dyan. Ay, ti kabigatan na. Isunto ti panagpipiknik tayo amin. Ibagat to pa'y kin ni mami no kayat na. Kaya't namot nga ta. Awan ba tararamidin na? Ang mga numairanan to nga ada pa pananta kadagiti barkada na. Kasaritak to ni mamin. Ang mga nunday, tanto man ang tipaglidayam. Adayon tirik na ni Bernadette iti inana. Pat gan ni Bernadette ti inana, mama. Maawatan na ni Maureen. Naimbag, tanasingpet ni Bernadette. Ore makumikumak hindi ka iti negosyo tayo. Impaayak ti anak ko iti panawen. At danaduktalak iti panagsarita may kinimawin. Awan kadwa na idinapan iti igit ti baybay. Awan nga ta tinaawis na kanag iti barkada na. Ore kas ni Maureen. Amok adi nakabaalan ti agaramit iti sana na. Nasayat na may pamaysam ni Eman ti mangtulong kada kayo tatang. Siyak ti makamu iti amin ang magastos na iti panagadal na. Ay, kit. Maragsakan lakit din man numamuan na dayta. Kaya't nalauna hindi makatrupos. Napatag ti adal. Nakasaganak at tumulong. No lakit di napastag iti panagadal na. Ay, istorya na nga rod kanyak. Ang mga nusaanan na makapagtuloy ni Mayan. Malagip ko. Nadakamat na dayta anagan. Kasaritak tuman ni Eman, tapagpasyaran na ni Mayan ijabalay. Tulungak iti panagadal na. Anya? Masirib ka no dayjay tatang. Sayang no saan ang makapagtuloy iti panagadal na.
Nangag ko tinagsarsarita niyo ni Lolo, Mami. Tulungan niyo ni Iman, iti panagadal na. Wan, gungguna na iti kinargat namang tultulong ka ni Lolo medyo talon. Naggasatan? Agasam? Ta saan nanto na problema ti panagadal na? Uray ni Mian. Tulungan niyo man. Gagayam ida, Brian. Nasaysayat nga isulat ti pakigayaman. Ngam iti makibarkada ka iti mangisungsung kan ka nga agbisyo. No saan la kaadalan ni Bernadette ida? Yak kayat agayam ida. Brian, dengganak. Nagtaudak iti nakurapay. Bimak na nga klaang gapo ka ni dadim. Mami. Lading itak na nasayar ko tirik na yo. Awan ang yaman na anak. Ulitak manan. Makigayam ka kadaeman kan mayan. Amom nga damiting ni daddy iti day tangal daw? Apay akayat mo kay gidan day ta apa nagpipiknik? Tsak matipilit no sa inyo akayat, mami. Uray, tata kaming to kini abalayan. Ituloy tayo ta. Mga no, ad-addan to adi masango ni Rosano. Okay, da kayo ti makaam mo, mami. Nakasari tayo ka din ni Rosano, iti day tabanag. Saan pa? Ngam nalakala nga kasarita. Uray siyak nun ti mangibagakan ko na, Lola. Makamu kayo lang urudan. Lola, makakuran samat ni mami. Saan, Bernadette? Apay kumaama kagura. Patpatgan na kalaunay. Akaisun a bakasyon. Masapul nga agaliwaksay ka, ta saan apasig nga adal ti pampanunuta. Kuna kung sa dinit pangipasyaran niyo kada kami kini Lolo. Dito yung matlagayam. Napartakmat gayam nagiti trabahador. Lora, Kayat ko amalpas adagos ti pasdet ti pabrika tatang. Iso a pinanayunak dagiti trabahador. Adan dagiti nag-apply nga agtrabaho iti pabrika. trabaho namin ti kasapulan dagiti tao ita. Dahito ti nakapanunuta ka ng patakdar iti pabrika tatang. Awan ti maibagak iti pagsarsaritaan niyo kini Lolo, Mami. Masapul ang masursurom kumanti ag negosyo, Brian. Oray di ka pa'y nakaturpos. Tikang runaan a panunutan, dagiti empleyadom. Tanawan ti trabahador mo. Saan mo't ngagbiag ti negosyo? Ngam ni Lolo ti mangibagbaga. At trabaho ti kasapulan dagiti tao. Ti kayat ko asawan. Ipatag mo dagiti empleyadom. Tapno mo da ngay sakit ti negosyom. Ipaay mo ti umno asweldo da. Basta sika ti agumbikan niya kapo. Awan ti sanggan niya. Siyak ton ti makammo kini mamim. Agyaman ako na, Lolo. Manmano ti kasi akong daway. Pasensya ka na kuman. Ado ti pakakumikumak. Maawatan kayo. Uray kasano ti ayat ko mang pasyar kada kayo. Makumikumak iti panagadal ko. Takasanumot nga minapok. No naggapo ka ni ti pagadalan. Libro ka notebook ti sangwam. May mayat tay jayan. Ngamit ti makibarkada ak, Lolo. Saan mat akayat damami kan Lola, makigaya makadamian kan Eman. Pilya manaimbag. Ti pakibarkadaam wenno pakibagayamam. Nawan na saya na maghanap mo kadagiti kagayam mo. Awan pakananwam. No awan gayam mo. Saan pa ingin mauawag ni Brian kanya ka? Ala, nagpauyon sa amatan, gaputajak pinagusto ni Tiawis na asukunan na nagpasyar kami. Apay nga uray aki tiawag na. Kaya ka din kan kwa na. Kuna ni Lolo, numabalin. Saan ang kailangan makayan ayat? Tama nga numabaybay akan na ti panagadal ko. Siyempre, mabingay itong ti oras ko. Siyempre, nadan kayan ayat ko. Ipayak kiti panawan. Nuwapay nga mi na nakadayo tirik na mi ti anak mo. Kaslasan mo nga anak. Anya kayo kadidan? Italangag kitawking ka. No, dagiti barkadam, nakaparpartak ka. Sige man lang. Tapno sumardeng kayon.
Awanot mabalin ko, no sana ti sumurtak-latan ka na kayo? Nga mapilpilitan ka lang. Dad, Amo mati ka sa saad, anak mo. Naibagkit dito na bayagan na sa naging maro ti sakit na. no awanan ti sabali ngay bagayo. Sige, tita kayon. Nagkariyak ni Bernadette. Ket sapay lang kuma, tamapatgan, ti kayat na. Naragsak kayo to lakit di. Iti pa nagpipiknik yo. Ibagak to kini mami, ngagpiknik kami mat. Mabalin niyo mati makikigdan iti piknik mi. Saan nyo pa yung mat nga amo ni mami? Uwan gayam. Kaya't nakakano amo ni mami. Anya? Ngam kinunakin ko na. Amo ka lang ken ko na. Inton aklo naman ti panagayat ko kin ka. Brian, mabalin ka din agkayam tapay lang. Ti kayat namin ni Lola, ipasnak ko pa lang, ti agadal. Nilulam ka diti ag desisyon para kin ka, Bernadette. Brian, saan ka pa yun ay ngam mo? No asino ka talaga? Malaksid iti pa ng pilit ni mamam kan ka ngayawid dito Pilipinas. Kasapulan ka di amon ti si bubukal akin na tao. Wan, lumabanin. Maamuak no niya talaga ti kababalin mo. Tapnawan ti pagbabawyak iti kamaudyanan. Anya ti kayat mo asawan iti dayta? Ada na kay sigunda kasakit manipod pa idubingag. Saan amabali na masakitanak? Tama nga na dahi ti pakaisagmakan ti salon at ko kan pakatayak. Nakabutbutang matdetang ibagbagamon, Bernadette. No pasakitan naktumat lang. Pangaasim Brian. Saan na kuman apaayatan pa'y? Saan ka apasakitan? Ngam kayat nakadi asawan? Aklunan nakon? Tsak mawatan no niya dahi ti marikriknak para kan ka. Ulitak manan. Kayat ka ma'am amo ana imbag, Brian. Magagaran ka din para iti sumarulong at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarunupay nga episode, isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarunungayin kami patangatang. Sana mapukaw iti panunot ko dayjay a Laura Richmond. Apay nga tanga aging Teresa klaunay ken kuana. Anya daytoy a marikriknak. Namapalin, kayat ko ang makita. Padasak na ipamuspusan. Tapno makadar ay iti board meeting. Saan ana detalye no tagaano ken pag nanaadan na itagtama. Naimbaglangan ka nakasangpatakan ang mga nagdamag ni Lola no sa dino tinapanak. Agaliwaksay ka kumakabayatan ti bakasyon iti pagadalan, Bernadette. Saan a libro latan di kasangsangom? Awisem dagiti barkada. Imawag iti rabi ni Kathleen, Lola. Amok nga ginumdam tumot lang kadagiti lalaki a barkada mi. Dayta ti saan a nasayaat. Kadwayo ka din ni Derek. Saan, Lola? Sa bali ti barkada ni Derek. Makibarkada lang dahil ti babae no da kursunada na. Talaga ati may suro ni Congressman ti apo ko na. Makapauyag ti asong ti sigarilyo. No apay di mo may katay ta. Itayak pa dito yung balayog, Dad. Nakatanan nyo ka di. Sapsapulan ti bagay da itoy. Saan nyo pa yung sinumbatan ti saludsod ko? Yak pa'y naala ti porsyento iti kaod dyan. Nginyahin ti kadaga. No saan kayo nga tanapig sa ngagkasino, Dad? Nakada dokumanti ornong yun niya. Amo nakadilawan. Ngam di mo amo adilawan di bagim. Mapunduan tulat ti katugakam. Bye-bye anak to, pay ni Rosano. Nintulakit din katugangak, Dad. Saan man naday tati pagsaritaan tayo? Aginom tayo kiti. Nagmaytag palabas ti oras dito'y lolo. Nalamis nga ta pagidaan dito'y kalapaw. Palamisin nga may nagiti muy-muyong. Ang nagmalimkan ngay may dito'y apok.
Ada problema. Kaya't amaamuan ni Bernadette ti si bubukal ang kinataok. Neh, anya ti saan na pa'y nga mo may papankin ka? Maipanggap iti kinalukok. Amok ang idandanon ni Mami idi kada kayo, dagiti nararamid ko. Idi addaak pa iji Amerika. Kat nimuamuan na dayta ni Bernadette, ang mga nuliklikan akon. Nasaysaya at no maamuan na ti daw. Kan anya ko matipagbut nga no nagbalbaliw kamutayin. Panagkunayo, nagbaliwak ka din, Lolo. Ado mo ti nagbaliw ang mapaw. Gapo kini Bernadette, Lolo. Ngam no sanak amaawatan, agsakit-lakit di tinakam ko. No day tatiga po na aliklikan na kon. Inton maminsan nga dawan ti board meeting, mama. Diyak sa may pamuspusan. No kasano ang maawis ko ni Laura Richmond at tumabonoy ti board meeting. Anya launay ti interesami ti dayjay a Laura Richmond Rosano. Anya ka di ti panggap mo. Mama, Gapo ka di taka nagnagan ni Laura. Laglagi pum ka di paylaang dayjay a babae. nakalagip kayo manan. Kaya't ko kumala nga makaamam mo dagiti stockholders ti korporasyon. Nagado nga stockholders. Imposible amam-amom amin ida. Nagapuda kadagiti na duma-duma a lugar. Kasi ti dayjay a Richmond. Amanga no agna di jay Amerika. Ala, isar din tayo na pagsaritaan na iti abanag, mama. Sikati nang irugrugi. No maamuan day ta ni Maureen. Agsubang kayo manan. Aging gayita, saan pa yan nakalipat? Amok, paragrik-nak nga rod kat kasla ni Bernadette agi karkaro. Banag, asaan ko maarumbay? Amo ka paborito dahi ti aputahe, mami. Tinulungan ti katulong nga nagluto iti dahi ka. Nalain kagaya man nga agluto apok. Ay, siyak man ti mangraman. Naimas. Naimas nga ang paiso. Nalaingan nga agluto ti apo ko. Kita laday ti ubi. Pagasma ka talaga ti agluto, Lola. Mami, itatabakasyon iti pagadanan. Sangok ti tumulong nga agluto. Masapol nga rod nga inaldaw amangan tayo diti palay. Anya ti makuna, Maureen. Mabalingot nga ang paiso. Imbis sa libro lang ti kaludlutan mo. Sikat ti agluto. Ken, saan mo makita dagdi mamirmira o tagagayem mo? Maureen, mamangan tayo. Amangan na jakton makita pa ni Mean. Agsardan ka nung pailanga agadal. Ituloy tayo kit din ti mangan. Dagitay man naragsak ti pagsasaritaan tayo. Inton malpas tayo amangan nga ginistorya, Daddy. Mami, Lola. Oh, Rosano. Buybuyahan na kadilatan nga gininom. Amangan no kaya't nakadanggayan. Kakaiso na makasango tayo ni Bernadette amang rabii. Naragsak ti anak ta anang iparaman kadagiti linuto na. Sakas jay pala ti imbagam. Saan nga dadayalan timod ko? Amangan no panawan ka nga ori rabi. Maureen, Among tiga po na. No apay adya kaya ta makilangan ni Bernadette kadagiti nakurapay. di mo ko may ramraman na gitiawan basol na. Agulimag kan, Rosano. Sige. Oh. Agulimag ako. Mm. Maturog ako. Saan nakaturugan? Danggayan na kiti nga uminom. Madamdamalaan agdi ko sakbay maturog ta. Sige, pagustuhan ka. Amangan no'y paypay sumanan ti Romar. Talaga. Dahita ti problema ni Brian. No maamuan ni Bernadette, analuko ide adda kayo pa lagi di Amerika. Kat amangan no dahi takit dahi tiga puna aliklikan ni Bernadette. Awan tinay bagbagan ni Brian kanyak idirabi. Nga dagayang problema. Tadlaw ko kit di ulimag. Kat nagsaludsudam ko tapno marik na masaknan kamatkin ko na. Amo ni Brian no kasano ti panangipatag ko kan kwa na tatang. Nasayat, no may talag na kada kayo ti problema na. Naisingid na ti bagina kanyat.
Kinsaanan nga galumiin nga umay ijay away. Nasursuro ng ngayon patag ti lugar adim makilak tatang. Kasaritak to ni Brian. Saan arumba nga agilimad ka ni Bernadette? Nawagan ni Bernadette itae. Ang mga may ditoy. Yan mo na nga tagat malipatak ting kare, at sumurutak to kada kayo, iti panagpipiknik yo. Gapo kini Bernadette, dandani kami manan nagsinong bat kini Rosano, iti saango pa'y matipanganan. Tanya ti basol ti anak mo aya. Kagurak, ti kinasidig na kadag iti nakurapay. Awan serbi na data. No pagibalsam ni Bernadette. San arumbang data. Ta anak mo. Dandani na tayo ka nang ipasngay kini Bernadette, Dan. Talaga ngay di pa ilaan. Diyak kaya ti medaan iti anak. Numanggag ti anak mo data, masaktan laki di. Ammom adi rumbang ang masaktan. Hala, santa na pagsalitaan data. Ang mga nukila at arumdang. Pinampanunot ko na imbag ti amin, Bernadette. Sapay ko ma, tada ito'y nga ipudnukin ka. Kat saan ada ito'y tiga po naliklikan na. Naluko ak iti adak iti Amerika. Anya? Kamangak itigang. Kasta unay apanagkonsumisyon ni mami kanyak. Edi damo kailangan nakita ka. Nagatap ako na naloko ka. At loko ti kinaloko mi di nakirangit kay ti barkada ni Derek. Iso nga edi matay day di daddy. Pinilit na nga iawid ni mami. Uradyak kumakayat. Nga magyaman nakta nakita ka, Bernadette. Brian? Sapay kumata sa anak aliklikan iti daytoy anaamwam, Bernadette. Nakasaganak nga agbaliw gabukin ka. Payat na kano ama-amo ni Rosano. Adda nga tapanagatap na asyak ni Laura Richmond. Ang adayo lakit dia panunutan da nakabakbak na nga kitan. Adda to panawan nga agsamo ta Rosano. Ngam, saan pa'y adimtang ti umno a panawan? Mami, Oh, Brian, adda ka di kayat mo nga ibaga kanyak? pinashare ko ni Bernadette ita Eldaw, Ijabalayda. Ag may sa, sigurado ak, asaan anang nagtikatulong dati nagsaritaan mi, mami. Kasta? Ay, gayam, malagip ko. Naibaga ni tata nga da ka no problema. Impudno kini Bernadette dagiti amin nga inararamid ko, idi adak iji Amerika, mami. Nasayat ba ita? No talaga nga ay ayatam. Italat mo ti si bubukal a kinataom. Ngam ti pampanunutak, mami. Amang ano day jay tiga po na aliklikan na kon. Agtalat ka iti bagim. Kang Rona na nga agtalat ka kini Bernadette. No adarik na anakin ka. Ayatan nati si bubukal a kinataom. Mariribukan ak lawa na itinaamwak ni Brian. Nakarik na akit di panagbutang. Ngam nuliklikak. Masakitan na akit di. Tsak kaya't nga daglitay ka po kanyak. Nangrunak at nasaya at matipagpakita na kanyak. Napatagmatan ni Brian kanyak. Tsak mailibak ti marikrik na para kanikuana. Kwan. Ada na isang sangayan ang marikrik na para kanikuana. Tsak masino noo. No ayat na ito'y amarikrik na para kan kuana. Dahil tinaamwak ka ni Norman tatang. Kayat na kano ama-am mo ni Rosano. Ay, yapo. Kayat kano. Sige, Duglim. Dahil tinaamwak ka ni Norman tatang. Kayat kano ama-am mo ni Rosano ni Laura Richmond. Ay, no amuna na kuma. Asikaday talura. No adakit da panagatap na. Tatang, awan apulos damag na may panggap kanyak. Uray dagiti kaaruba tayo.
pudno day ta anak. Aging ga ita, palimod pa lang amin, may papangkin ka. Kita niya ti plano mita. Mapanak iti pakaangayan ti board meeting ti korporasyon. Anya, agparang ka kini Rosano. Saan tatang? Mapanak ijay. Ngam sa anak nga agpakita kadakwada. Agsimla ang ti aramidag. Ay, anak, anya talaga ti panggap mo. Saan pa'y apanawan nga agkikita kami manan kadagiti salva? Nauli mo kan ti biyag mo. Baknang kan. Anya pa'y ti sapulay. Mariribukan kayon samatan kapo kadagiti na ibagak. Imbagak idin kada kayo tatang. Awan panggap ko nga agibalas. Aramatek ti kinabaknang ko. Tapno makatulong nga kadagiti tao. Ay kat nasaya at launa ya, anak ko. Napintas, day tapanggap mo. Napasnek ni Lura karagiti imbagana. Kabayatan ti panagsarita me. Dahita ti pagyamanag. Tauray. Kasanon ti kinabaknang na. Awan tinagbaliw kinkwana. Ang inton makita na dagiti salba. Anya nga tati mapasama. Kitaem lang timbiyag. Asino ti makaibaga at ti panakairurumen ni Lura ket nagbunga iti kinarangay. Tayo nga nakon, masapol nga agwatwatak. Nagsubli ako ni tinang ibatyak itilogan ko. At dahil siya sedeg ti mabambango na pabrika. Damag ko nga doon tinag-apply nga agtrabaho dita. Tidagas na numakompetensya ti Paktorya dagiti salva. Dawag ko. Ni Abalayan. Hello, Abalayan. Sa dino ti ayan mo, Abalayan? Si Kalangan ti awan. Damdamagan na ka ni Bernadette. Umayak tulatan. Umuna kayon. Danon ng kay ijay, agwat-watak labit. Siguraduam nga umay ka. Nagkari ka kini Bernadette. Sika ti kapuna no apay nga imanugot ni Maureen. Amo katagdiran ti kari Kabalayan. Sige, nawanan ti bagam. Bye. Numaman na lang atano sa dino ti ayan ko. Talaga abak ng dagiti salva. Napintas da ito'y beach resort da. Apakaangayan ti board meeting. Anda ka no conference room iti nga 20 function hall. Mabalin kunto ti umarubayan inton madamdama. Ni Maureen, kadwa na ni Mrs. Salva. Anya ka tano umasidagak iti ayanda. Wan, uray taadamat da ito'y naimpis alupot akagay ko. Sandak pamalasin, nulingadak ti rupak. Uray, tada tataw iti asidagda. Mami, nagadot pipiknik dito yung beach tayo. Adon sa pa yung titao dito ngam iti Resorts Hotel. Nakapimpintas nga minti na mayan ni Rosano iti daytoy a beach resort. Nagado talaga ti turista. Kas kumay iti dayjay, Maureen. Siya ka ti bagbaga ni Mrs. Salva. Walang paiso. Saan ba't naglang agang ganat? Aywan gaya, mama. Ni Rosano. Adangatan iti conference room. Ngam, awan samat pa iti board of directors. Ang mga no kinita na anasaya at ipagmimitingan da. Kat ni dadim nga ta. Ay, no apay asan pa'y laki moyo. Pasanti yung pulo at Okay, mami. Mapantay jay. Nakita kayo manan anang iruruman kanya. Ngam no amuyo lang kumay. No asino ak itan. Magagaran ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo,
di mo ko maipanubos ang malabsanan da ka dagiti sa marunupay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarunungayin kami patangatang. Manipon iti akin nga to akan sa aran na iti function hall. Nawaya makita kami nagpipiknik. Di babay, nga day ti asidag, kada mamakin mo rin. Kaslan, kilata nagtimbayo ak. Angam saan? Agar arap pa apaklaing. Saan na ni Laura day chay? Ngam, apay akastoy ti marikriknak. Anya ti kayat asawon day toy. Naladawak anak karaing Lolo Alipio. Diyak pa'y napuutan, ti papanaw ni Mami. Amangan ko nak no imay dito'y. Manmano nga umay dito saan nga taan na pa ni di opisina? Sana rumrumar iti Sabado. Uwan gayam. Adda malagip ko. Awagak man ni Bernadette. Kat ni Mami, awagam ka di Mike. Madamdaman ton nga awagak, Lolo. Sapay ko matasong bata ni Bernadette. Anda kayo matgaya man dadi. Nakita na kayo kadinda mo rin kan mama? Saan ba'y? Sang-sangbad ko lang. Nagdiritso ag di function hall. Mapanak ko man dita nga to. Di mabag pala Tay mawag ti may sa karagit ti stockholders a direktor ti korporasyon. Dantanida kanon makadanon dito Saan mo gaya midaki na kuyog? Nagtutulag kami ngagdidinanon kami laangan dito Imuno na akpay gaya mga nakadanon. Nagyaging akpay lang amin itay. Italabsag di pabrika. Kaslay dardaras dang ilipas, Rosano. Nasaya, tapno adu ti pagaplayan iti trabaho. Damag ko arinugyan dan ti agkalap kadagiti agtrabaho. Talaga ang nalibtak ng negosyo ni Norman. Makapaapan lagi teknik-tiko si Baybay. Madamdaman na tumapukak. Bernadette, Ni Brian? Impay-payso na timbay? Brian, agsarsarita talangit ay ti cellphone pinapagkas ko ti agpataray ti lugan ko. Nainpagmantasan ka na disgrasya. San abali na bayag ka kumana nakadanon dito Nawan lakit di tidaka sa mapasamak kan ka. Narawamak namin di Amerika, napagkas ti panagmanihok. Ngam Brian, saan nga Amerika dito Makagura kan sakit di kanyakon. Ha? Ay saan? Apay ko mamakagurakan ka. Diyak lang amin kayat nga dadaka sa mapasamak kan ka, Brian. Agyaman ak iti panangyali kakam kanyak. Kayat na ka di asawon deta? Nga damat panagayat mo kanyak. Mabit lang, Brian, Sumbatak lang tawag ni Mami. Hello? Bernadette, apay di ka nagpakada-kada kami kinilolang. Sa dino kayan mo? Napas na kayo kinilolang agsarsarita itay, Mami. Nagpagnapagnaak, aging gaan nakadanon dito ikit ti baybay. Apay, anya tararamidem dita? Agtugtugawa ka mang boyboya kadagiti agdigdigos, Mami. Makadigdigos ngam. Jakpay na sukatan dagiti pagan-anay ko. Nuawan mo't la tararamidem dita, agsubli ka dito yung cottage tayo. Ang mga nuti, lamasarsarakam dita. Sige, Mami. Umaya kon. Bye. Brian? Ay, ayaban ako ni Mami. Mabati ka dito yan, ha? Mabalin ka dito sumurot? Ha? Ako, Saan nakapagamingam amo ni Mami? Makigtutlakit di makakita kan ka. Nakong utmat nga ron. Sablin kan tulangan inton madandama. Sige. Bernadette, ni Direk Dejay. Kadwa na dagiti barkada na. Amo na ka di nga umay kayo ditoy? Ha? Ay, tsaka mo. Tinasayaat, liklikam langan ni da, Brian. Sige ha, banawan ka pa nga ron ditoy. Nagbaglangan tayo mawag ni Mami.
Kamu itayan ti sumbat ko kini Brian iti saludsod na kanya. Padino nga mintinap na panama po. Si Kadagos ti sinapol ko. Napanak lang nagpagnapag na itigi ti baybay, lolo. Agmay may saka? Awan mo ti pakan anok, mami. Sumbot ka pa ilang amin. Kasano ti mapukay ti baybay kat madamag mentulangan analmas kagaya. Amok mo daganad, mami. Talaga sumbat ka sumbat. Maureen, saan mo napagungtan? Himay tayo dito itapno agaliwaksay. Iso anarikat nga isuro ni Bernadette tagpapada kayo amang kankano nung natakan ko na. Makamu kay manlangan. Ha? Oh. Maureen! Waden. Sana kayo nga intaltalak, lolo. Makaguran ni mami. Nalpasan ti meeting yun. Ay, nagbiitan. Awan sapay may isang oras. Ituloy mi tagmi-meeting iton madamdama, mama. Aldawan, mangal daw kami pa Naladaw kayo mat ngamin anang rugi. Oray kuma no iti conference room ijay pasdag apang opisinaam ti nagmimitingan nyo. Kaya't damot agaliwaksay. Oray agdongal daw kami ngang meeting. Nagbayag lakit din ang meeting dayta. Napatag unay dagiti mapagsasaritaan, mama. Ken kaya't da agaliwaksay iton rabi. Maglalo, tadda kasino dita resort hotel. Oh, mapantayo niti function hall. Bimabandag iti daduma a direktor. Iti dayjay kano a function hall ti ayan ti conference room a pagmimitingan nagiti direktor ti korporasyon. Anya nga tanong makaalak iti pwestok. Kat mayaraman na kadagiti direktor. Makigtot lakit din ni Rosano. Ni Brian, nakita na ko na. Mami, dito'y gayam ti imayan nyo. Napanunot ko ti agaliwaksay. Kan lumangab iti angin dito igid ti baybay. Nagkuyog tayo kumalangan, mami. Adamat dito ni Bernadette. Nagsarita kami ito'y. Ngam inawagan ni mami na. Kasta ka di? Barang agkita kami pa inton madamdama. Plano kumatimang sapol iti cottage. Ngam nakita kayo na. Mangantayon, lola. Naimas ti mangan diti igid ti baybay. Ah, ni daddy? Kinasango na anang rabi dagiti direktor ti korporasyon. Ang apay ngagmay saka dito'y cottage. Nakagura ni mami kanya, lola. Sinurot ni lolo. Anya tinapasamak. Inungtanak ni mami. Napay ka nung madaywak diti cottage. Sana nagustuhan ti panagrason ko. Pasensya amlaangan ni mamim. Wan, lola. Amok matasan nakapatpat kan ni mami. Saan mo kumasawan day taapok? Sobliak ko man ni dadim ng awan mat kaduwag. Bilak-bilabusan ni Maui. Awan pulos ti pasensya na kiniper natin. Kakaiso na ngay may kami nagaliwaksay dito eh. Dad, apa niya may kayo dito ayan ko? Kaguray mo't lang aron ti angot ti sigarilyo. Anya kinamag dito yung aramidam. Agin yung joyak, Dad. Kabayatan kuma amakumikom amakimit-meeting kadagiti pada na negosyante ni Rosano. Dahil ito'y kumanti kundaway nga ipaaya iti panawan di anak mo. Dad, kagurak ni Bernadette. Sinong basong-batan na kitin? Pudno mo't ngamin nga wandakas nga aramid. Panawan naglangan dito. Pagtitinulungan da ka talaga. Saan ka amawatan? Saan da ka pagungtan dito, Dad? Nada tayo kumain balay. Itay paila nagibarsa ka kiti baso.
At naman iti function hall iti kakadwa. Madamdaman lang, ituloy mintiyag ni meeting. Oh, kamusta kayo dito? Okay lang, Daddy. Saan kan sapay matanagdigos? Inton malamlatan. Uray tagpatpat nagtayo pa'y. Dad, ni Mami, napakura. Sinurot ni Lolo. Aging gaita, saan tapi anak subli? Apay, anya tinapasabak? Saan mo nadamagan day taki ni Bernadette Rosano? Ah, Ang mumutan ti ugali ti asawang. awagak to, hinton makadano na kiti function hall. Panawan kayo latan. Bayam latan. Amangan no agsubang kayo manen. Wisit, pinanawanak lang nga rodo ni Daddy. Sumublak na tete Rosanong umawag. Hello, Rosano. Amok na niya tibagam kanyak. Isak-sakit mo launay ni Bernadette. Naimbag pa iti anak mo tapat-pat kem launay. Oreno iti dahito lagun daway ko ma, asaan tangag subang. Nagsayaat ko man no sa anak asimorot. Awan matlat panawan mo kanyak. Nawayak to nitong rabi. Subyam ko man ni Bernadette. Or-orayin na kayo ka ni Daddy. Agsubliak tula tayo diay. No kayat mo taginom. Saan pa nga ita? Mangrugin di meeting. Awan bibiyang ko. Puisit. At tala ko mapagipapasakit ipong tot ko ita. Wah! Awan sakit iti gundaway ko ama kasidag iti conference room. Malaksid intun dandanin sumipngat. Sandak to unayan ama kita. Mami, saan kayo kadipay nga gamit? Madam Damapay, Inururay ko ni Bernadette iti igiti baybay. Awan mat. kadwa na ti pamilya na. Saan da kalakit di amasango? Uray tanawaya ka mata namang pasyarkan kwa na. Nasaan kayo pa lang nga gawit? Dito yak pa lang harod. Amangan no masiggaan ni Lolo kada tayo. Maawatan ng tulat na. Diyak gayam impakada ti ay ko dito eh. Panahon kayo pa nga harod, Mami. Mapanak mata nagtigos, Lola. Apag isunto yung tunlom nagtiinit. Nalpas tumat nga tan timiting da Daddy. Uray taadan ni Mami. Agam, saan na matakadwa ni Lolom? Mami, nangal daw kayo ka din? Nagapwede function hall dagito ataraon. Inlakaman na tayo tinangketer itinay-serbi ka dagiti negosyante ti korporasyon. Sana ka mabisin, Mami. Mami, agpakada ko makada kayo. Itay-pekayat ko tagdigos iti baybay. Sige, mapangalatan. Umayak to matagdigos no madamdama. Agyaman at Mami. O sige, panawan kayo pa dito ay. Ay, natagtagan lakit din ni Brian ang nag-uray kanya. Kasanon, no saron mo anak ni Mami. Nalawamat dito'y function hall. At dagayang mabalin nga abangan a pagturugan iti rabi. Mabalin mi ti umyan ka ni Brian. Ang numabigatan kami dito eh. Amangan no makita da kami dagiti salva. Padasik ti umasidag iti conference room. Kalpasan na. Mabalin ko ton nga yawis ka ni Brian ti panagawid mi. Ang nagkita dangatan ka ni Bernadette. Nagtupay kanya kung uray ni Brian kanya. Diyak nga rin makatigos. Bernadette, agyamanak na nauray kamutlaan. Brian, saan ka kadabi mampanaw dito eh? Namin adon ang nagsubliak dito eh. Nimbaglakit din. Nagkita kami kini Mami. Ha? Ada ni Mami dito eh? Juan, ada. Ako naktumat asabali ti rinantam dito ay Bernadette. Awanan ka itibain? Mami? Oy, lalaki, sino ka? Kaya na yat nakati anak ko? Mami?
Agulimag ka, Bernadette. Asino ka, kunak? Siyak ni Brian. Agar-araw magpailang ka ni Bernadette. Da kayo ka di ti mami ni Bernadette. Wan, siya kagpaiso. Mabit lang. Brian, tinagan mo ko na. Si kakadi, tayo nadamag ko kinarambol ti barkada ni Derek nga apo ko ni Congressman. Siyak nga agpaiso. Sinalak ni baklang ti bagi. Takayat dak akor sa nadaan. Nalaing ka man nga grason, lalaki. Brian, tinasayaan. Oy, lalaki. Dahito ibagakan ka ha, laglagi pa. Saan ka ang makaasidag iti anak ko, manipo dita? Maawatam? Mami, ada tao it asidag tayo. Kababayin. Brian, pangasi mo. Laglagi pa din bagak, lalaki. Di kanton makaasidag ka ni Bernadette. Magagaran ka ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarulo nga kami patangatang. Talaan nga da ng pabain kanya. Ni mami mat namin. No saan nak kumapinilit ang nagawid dito'y Pilipinas. Diyak kumamot na ang amo ni Bernadette. No saan laaga po kini Bernadette. Nagasat, taadan nagbaliwak. Anya dahi kaya imbaga na kanya. Saan nak ang mapawilan nga agaram. Apay ama kasangsangit ka, Bernadette. Anya tinapasamak? Awan anya man na daytoy lola. Inong tak, tipatpat ganyong apo ko, ma-milyonarda. Nakita-kit din ang makisar-sarita iti daya Brian. Aniya? Malagipyo ka di, tagnagan iti Brian, mami. Daya iti kinariri ti barkada ni Derek iti. Daytoy ka di, tiga po na ngay may ka ditoy ha, Bernadette? Ti makisinarak iti daya alalaki? Naira na nga nagkita kami iti igit ti paypay. Saan ka kumapag... Bueno! At ka di amuyo iti daytoy, ma-milyonarda? Mami, Huston. Ay! Saan nak nga nawaan ngagsao? Talaga na pa ba inanak? Iti mami ni Bernadette. Ni mami. Insardang natikot sina. Asumarsaran kanya. Brian, anya din napasama? Nasakit tinakam ko. Iti panang pabain ti mami ni Bernadette kanya. Mami. Kilahat nga sardang ko tikot check. Tama ko pong tutak. Kalma ka lang. Ang mga numaydong parmuti kotse, no makapungpungtot kang agmaneho. Saan na mapawilan ti panagayat ko kini Bernadette? Uray anya ti mapaspasama. Pagkalmaam lang tiriknam. Sana bali na marabyan tang agawid. Ada nalabsak kita'y bigat nga asidaga panganan dito. Lumarigatan kalat ng agangas. Adam amo ka doktor iti asidag. Awan anya man na daytoy dati. Panya ngamin tinapasamak. Paano ko magdigos iti baybay, Dad? Ngam nakita nak ni Brian. Sinurot naggayam ni Mami. Adda ni Brian ditoy. Wan, Daddy. Inawagan na kami ni Tay Pikat. May gayam din manon. Kasta unay nga ungat ni Mami. Nagsangsangit ak itay makalikod ni Mami. Di jay, narik na kamarigatan akong nga umangas. Kasaritak to ni mami. Daddy, diyak kahit nga agsubang kayo kini Mami. Gapukan niya. Diya magustuhan ti impakita ni Maureen ken Juana Rosano. Si imatangak nga inungtan na ni Bernadette. Naklakat lang ni Maureen mama. Saan na pa'y ngaming anam-amo ni Brian? Ket no maamuan na asi papalubos ta ti panang pasyar ni Brian ken ni Bernadette. Ungtan na ta, kasta ka di. Saan nyo ko man napadakrin na ito'y? Imay tayo agpalailang nito'y. Itapay ta masango kayon? Ket, sa di inumanan tayan ti asawam.
Nasaysayat, apinanawan na kayo itayan. Tamangan o dakdakas ko matinapasamak ka ni Bernadette. Dahil tuloy ng inungtan. No adadakas ang mapasamak iti apokok gapukan ko na. Dahil tamad nga tan. Nabayagan nga tep-tep balakan ko na. Saan tayo kuman napadakkalin dahi ti mama? No saan tayo ang mauray nga agsubli ni Maureen? Awagak ton. Dayjay mata Floro, awan manan. Ang mga no kanuwanan ni Maureen. Ala, saan kayo ngagpungtot pa eh? Kababain, numakadlaw na giti kakadwa tayo negosyo. Nasaya at mat. Tanapanunot na ngay tireto a lugar. Tinagbalayan na. Naulimag. Ang rabiain. Gamawanda pa ingagin na. Napanandangatan. Ay, kapilitan nga umiyana kundi tao eh. Awawisan dak. Makipagnaid akong kadakwada. Ang ananwag nga raw ti balay ka. Malagip ko ti plano ni Laura. Mangpatakder ka no, iti rest house, iti tuktok, ijay turod. Ni Rosano ti mauawag kaniya. Hello. Saan nakasungsungbatan ni Maureen, Daddy? Isa na kayo, tinawagak. Kadwag ni Maureen. Naistorya na tinapasama kita eh. Kagura na na Brian. Lipatan tayo kumanda ita problema, Daddy. Umay kayo dito yan, tamang rabi tayo. O sige, bye. Bye. Maureen. Apaya di mo sinungbatan di asawam. Mangrabite ka nun. Mabuy-buy si takpailaan, Dad. Dadya ka di pala Brian, di pagpupungtutam. Amo yun? Dakal di atap ko nga amo dagiti agin natin may panggap iti daya Brian. Nagilimod dalakit di kanyak. No matakwata ka kasta, makamo dalangan. Umay kagid din. Tani, mabisi na kon. Uray agsublitan tumutlaang dito inton madamdama. Sige, Dad. Ang mga nuulitan man ni Rosano ti umawag no saan tapay lamapan. No, saan? Ani Leonardo di umawag. Ha! Mabuy si takmat iti daya bakit? Saan ka din na nasaya at ipanaglangan niyo? No saan nagapuking kuana? Saan kayo ang nagasawa kay ni Rosano? Sige, saan yung naipalagi penita, Dad? Siyak din ang ipamuspusan tapno makapag-asawa kami kay ni Rosano. Uray ta nakapalpata matan, Brian. Mabalintan ti agawid. Ni tatang ti pampanunutag. Diyak na ipakadakan ko na nga umayak dito eh. Apay nga agpaiso, mami. Kayat ko lang ti agaliwaksay. Amo ni Lolong imayak dito eh. Nangig na ti panagsarita mi kini Bernadette. Nagsayang agundaway, mami. No nag-overnight da iti beach. Brian, para kada kwada sa nga pamilya at gaayda dito eh. At danto sa bali agundaway, para kada kayo. No saan aga po kini mami na? Bayamon dayta. Intun kaayan-ayat mo ni Bernadette. Ang mga no, maawatan ng tumatlaan. Nakaragdagsak no kastay nagtitipon tayo. Kastay ko maakanayo na ya. Ado kami ti pakakumikumak, Bernadette. Ngayon, barang adan to napapaot na paragpasyal tayo. Agpaiso, Daddy? Mami? Kung naklanusan na ko na kaya takasarita, Bernadette. Kagura na kasa, iti panangungot ko kita, ha? Magan tayo pa, Maureen. Mami, naimas day tayo. Mangala kayo. Mangalak tulad tanin ton madamdama. Napasnak dalolo kan lola amang mangan. Rosano, saan kayo kati nagjajamming kadagiti padam ang negosyante? Kadwa kayo, pamilyak. Maawatan na rita. Ngayon, mapanak to itayan da inton madamdama. Padala basit pagsasaritaan mi pa inton biga. Nasayat lang na itamawayasan ka akasarita, Rosano. Akod no ka man kanya. Amuyo ka di ka ni Mami ti panagaram daya Brian ka ni Bernadette. Saan ta kumapay pagsaritaan da ita? Amok! Agilimlimod kayo ka ni Mami. Saan ka kumaagumura? Kanayon ka ngamin nga awan iji palay. Amo,
Kaya't ni mama amam mo ni Brian. Daktakal ka mati karbengak ang mga mo iti dayta panag. Ngam sandak ngayon kabilangan, Rosano. Pangasim mo. At adama ka pong tutak iti dayto yan amuak. Panawan ka man lang. Madlaw ko ang nalaos ti pungtot mo kadagiti agina. Ngamawan lang ka din damom nga ramidan no saan nga aginom, Mauring. Jak din ang dengag, nagtiting bagbagan ni Rosano kanyak, Dad. Pagkadkaduandak. Anya ti kahit mo asawan. Inimad dati may panggap iti dadya Brian nga gar-aram ka ni Bernadette. Din sapay matlagar aram na jay, iti anak mo. Kanagure ka. Anya ti lang nga daya, Brian. Sana siya ti pagdamagan nyo. Awan, bibiyang ko iti dadya lalaki. Kasla nagdagkal di problema mken ko na. Uray ka dida kayo, Dad? Sabal iti pagawawata mi iti ibagbagak. Saan ka manal? Tap na jak maawatan ti kayat yung asawan. Amo! Kay kayat yung ay paawat kanyak. Asyak ti mang parparno ay iti amin na problema. Saan mo kumaan nga urayan? Agumura ti katugang amken ka. Awan bibiyang ko. Panawan kay manlayan. Agbagpiksan ti anak ko. Nakurtan sa ti arak ti utik na. Arak. Kastalat tandar aramiden. Awan santi na saya at ama panunot na. Nudi agbartek. Napagmurami ka ni mama ti asawa ka. Gapuday ta ka ni Brian. Amo ka saan na amaawat ti palawag ko kinuwana. Basol mi kinuwana ti panangilimad mi ti may papan ka ni Brian. Ngam ti saan amarik na ni Maureen. Mangrugin ang makagura ni mama kinuwana. Saan na kami na pampanunutan ang masaksakitan ni mama. Karagiti aramiden na ka ni Bernadette. Nadlaw ko ti sa sangputyo kini Brian iti rabihe. Agam jakon rimwar iti kwartok. Ngayon tidyo no maturugak dito balayaw. Anyamat day tako na yon, tatang. Balay tayo da ito eh. Eh, napanan nyo ka di nga ginay di kalman. Nagkita kami iti beach, tatang. Naira na kanwa nagpipiknik ija iti pamilya ni Bernadette. Kasta ka day. Napanak mat ijay. Tapno paliiwag ti panagmi-meeting dagiti kasosyo dagiti salva iti korporasyon. Tapnuan niya. Ano ti pampanunutan nga aramiday? Nagpaliiwag lang tatang. Sa anak ngay masidag kadakwada. Nakitak damaw rin kan Mrs. Salva. Ngam sanda kanadlaw. Kalpasan ti mano atawa na. Nakita manen ida. Wan tatang. Ngam kadagitoy. Awan pa'y panggap ko nga agpakita kadakwada. Kakla na kariing. Nagmet kami ti maturog dito ikit ti baybay. Sayang. Tasaan ka nakasarita na yung bagiti kalman. Kaguran sa ni mamim. Di pa nag-aaral ko kin ka. Katsi ka. Kaguram ka di, ti panang bastos na kan ka. Saan? Yung ti pampanunutag. Ang mga nupawilan na agdato nakin ka. Naklat lang ni mami. Day tama ti bigdot ko, Brian. Inyam amo ka kumakan ko na kas gayam ko. Iti kasta. Uray maamwa na nga gar-aram ka kanyak. Sana makagura. Saan kayo kadipay nga gawit? Diyak lang mo kin ni daddy. Diyak pa nga nakasarita, Brian. Diyak mo nga ijay mat gayam tinagturungan ni mami. Nasaysaya at kuma nung nagpiknik tayo ijay. Amok ani Bernerit laeng ti rinantam. Malagip ko man ang tinapasamak. Apay nga takaguranak ni mami na. Sa anak matakas kini Eman anak ko rapay. Gapo siguraw. Saan nakapay ngam mo? Nadlaw ko. Naungat ni mami na. Ang mga no sa anak ang magustuhan para kini Bernadette. Kay
Anya ti aramide no kas pagarigan. No aklunan nak ni Bernadette. Ikuyog ko iti panagsublik iti Amerika. Anya, agsubli ka di Amerika akadwam ni Bernadette ket ibatim ni Mamek. Nasa paarimwara kiti kwarto kitay Rosano. Nakita ti isa sangpet ni Mawit. Ngamsan na kanadlaw. Amo ka nagkasino da kanid dadi iti resort hotel, mama. Rimarak mat inirabi, nagpakuyog lagi ti daduma a direktor ti korporasyon. Kat, nagsugal ka mat? Daddy? Lola? Nangasamat ni Bernadette ti nagsaritaan tayo. Jacket asyak tiga puna nga dasan apag kinaawatan da dati ken mami. Kasaritak ni mami inton makariing. Bernadette! Amo kasan ngayon yan dito nagturugan tayo ni mami. Napuutak tayo sa sangpat na. Kadua na lakit din ni Lolo Floro ang nagkasino. Ha? Amok dagitir aramida ni mami. Apalak tinaganak dagiti kadalak. Kas kumakadagiti dadakkel limean. Nakurapay dalaang. Ngam, naragsakan na ormos na. Anak, panaman na kami pa kanilulam, ha? Da na patagapagsaritaan mi. Amang ano ito malumpay nga agawid tayo. Anda pa ngamin pagsasaritaan mi karagiti pada ka negosyante. Sige nga ro, Daddy. Lola, panawan kayo pa. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode, isu nga ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Kasanon no ipaypayso ni Brian nga ilamang ni Bernadette iti Amerika. Amok asana kas karina amaramid dayta. Pinilit ko nga inyawid ni Brian dito'y Pilipinas. Tapno may liklik itigang anak ikapangan na. Nakitak matkit ditin inot apa nagbalbaliw na. Dakkel tinagbalin apaset ni Bernadette. Ngam, kasla dakkel alapad ti ina ni Bernadette. Nagpuyat ka lang arudan ni ti kasino. Nagbartik ka bailan. Saan nyo nga dadapag sakit ang tiulog, papa? Kasaritak ni Rosano inton madamdama. Inton nagawid kami. Ngabusan pa yan alpas ti meeting damaw rin. No, saan na pa kaya ti agawid? Umuna akton. Kata kayo. Awan na patay nga ramidan nyo? Nalpas nga datayon ditoy. Gundaway mo kumaamakilangan iti pamilyam. Dad, sandak ko makakonsensyaan. Talaga na sakit ti ulog. Maturog akpay. Day tatinal alam iti kababartek mo. Itayak pa dito'y lolo. Yung awan matlaan ni Iman. Bakasyon dan. Kat matulungan na kayong kadagiti trabaho yu dito'y talo nyo. Awan matiado nga aramiden na. Iso pinalubo sa kasumurot nga agtrabaho iti konstruksyon. Inka rin ni mami at tulungan na ida gani mian nga agadal. Tulungan na kayo kumamit anay bag. Apo, awan matiado at trabaho dito'y talon. Saan ka di paya sumangpet na Bernadette? Amang na inton malam kano pailaan, lolo. Jak samot mapasya rin balay da. Gapo kini mami na. Agap-gapuin samat kin ni Lolo nagdigos ijabay-bay mami. Simurtak kumamat kita kayo. Lalagip na kayo tayo ni Lolom. Ngam, agdigdigos kami. Ada ka di bagam kanya, Bernadette? Mami, kaguradak pala. Ay, I'm sorry. Nabigla ak lang, hindi ka naman. Siya klagaya man ti sana makaamo ang may panggap ka ni Brian. No saan nyo kayat nga garam ni Brian kanya? Liklikak mami. Uray ta saan kami matpangagayan ayat? Kabayalam nga ramidan? Patpatkan kayo mami. Kaya't ko makasarita na imbag tayo siya, Brian. Awisan to siya pala, huh? Sige mami. Ibagak to day takan ko ana.
Nasango ka kasarita ta break time eh. Mangal daw kami lae sa agawid danton. Umuna kami kuman nga agawid kini dad. Morin. Morin itong rabi ko man nga agawid tayo. Agpasyar tayo itong malam. Amang ano, mabayag tumanan sa maulit na ito. Kasano? Negosyo lang ti adalita utek mo. Sana may sa tiyakin ko ko iti korporasyon. Mano aribo nga empleyado tayo ti may ranranod iti korporasyon. Pasigla negosyo ti mga kukan ka. Wan gayam, nakasarita ko na naimbag ni Bernadette. Nasaya no kasta. Kahit ko, maadaan kayo kung may tinasaya talinlangan iti anak ta. Imbagakan ko na, akayat ko makasarita daya Brian. Kat no di na matumpungan, ti sungbat na kanyak. Uray, nakasagana ka naman ti Bernadette, amang liklikan ko na. O sige, masapol nga agsubli ako niti conference room. Ituloy tanto tagsarita inton pangaldaw. Agpag na pag nakita dito igit ti baybay, Brian. Maragsakan na amang ipadamag, nagsarita kami kini mami. Saan na makagura kanyak? Nasaya at nakasta. Wan gayam, kaya't nakakano ka sarita. Mabalin ngayon ton rabi no bigat. Umay kantoy di balay. Sige, umayak to. Kaya't kumot ang mama mo, kun makasarita ni mami. Saan ka kadiya makagurakan ko na iti panang pabay na idikan ka? Saan? Ipagpagapukin ka, Bernadette. Awan ka ti tiraramidam? Plano ko tagpasyar iti opisina ni mami. Agdagay mi padamag ko. Ang mga naagtuloy matlang ni Mian agadal. Tatulungan ni mami ida, kan ni Iman. Nagsaya atin ngayon no kasta Brian. Napinta sa damag dayta. Makitak tumad lang ni Mena di pagadalan. Nagsaya ta talaga ni mamim. Sakbay nag-abroad ni mami di Singapore. Ang nagkitaan na kini daddy. Nakurapay ka nomot ti palagbiag da. Maragsakan na kadagitir aramidan ni mamim Brian. O sige nga rodan ha. Kasday tulatan. Bye. Di pampanunota kita. Into nagsarita da Brian kan mami kat sana magustuhan ni Brian. Nga ti aramidag. Nagkaryakin ni mami nakasagana ak amang liklik ni Brian. Tapno saan naklanga makagura. Pampanunotag pailaang. Malidayan ako. Ramramsingan ti panagayat ko kini Brian. Kat naragsakak magsarsarita kami. Nasayatan na danon nakpay, Brian. Rumwar kami kumaka ni Norman itay. Papanan niyo, mami? Imawag ti inhenyero ti mabangbangon a pabrika ka ni Norman. Ing kami danunan. Naimbag ka sa anda ka na panawan, mami. Sumurutak, kung adam to istorya akada kayo. May papanlakit di ka ni Bernadette dayta, Brian. Amoklatan, ta makita kiti rupa manaragsak ka. Puno, mami. Inawagak ni Bernadette. Kat kahit nakano kasarita ni mami na. Apay ka no? Kahit naksiguro ang mamam mo, mami. Mala, say-saya atin ti makisarita kan ko na. No kayat mo amagunod ti panagayat ni Bernadette. Masapul nga ipanagnak mo amay karika. Ti kayat ko asawan. Naragsak ni Bernadette amakiayan ayat kan ka. Maawatak ti kayat yung asawan, mami. Ang mga numatagtaganan ni Uncle Norman nga agur-uray ka data. Umay ka nga rudan. Ijayton nga ituloy tati agistorya. Kalpasan ti panaggapu tayo iti mabangbangon na pabrika. Agdiritso tayo ijabalay. Nabayag namin na di nakapan ijay ni Norman. Saan ka di nga iti restaurant ti panganan tayo, mami? Ijay pabrika ti pangaldawan tayo. Nagpaisagana ni engineer iti pagsasangwan tayo. Nasaya at nung nagbali mo't lang di panunod mo. Anya ay ti pagganatam nga gawid. Pudno ti kunani Rosano ken ka. Man na ito yagundawa yanak. Nga mabuisit ka dagiti barkadak. Agkaraawag da ngamin. Aglalo iti rabi anaawagak ti may sa kadakwada. Kat na istoryak ti panagkasino tayo. Sobran ti panagsugsugal mo, iya. Dad, makita yo ka di tabagiyo iti kasta nga ibagbagayo kanya. Sa nabali ka niya. Tabukod ko akwarta.
Di mo na dakitin masasao ti katugangam kin ka. Saan nakakabalaan ni Mami Leonarda? Idi inungtak ni Bernadette ang nakasango ni Mami. Saan man la nakatagari? Apay, si Kanti katurayan iti panagkunam. Awan makapawil kanya kiti kayat kung ay baga kan aramiden. Maurin, isagdang tanda ito'y. Masidag ti katugangan. Magpwisit Awan ti mati katukangan. pagsangsangwan yung kiniabalayan, Maureen. At paala aki ti merienda. Dandanin pangal daw abalayan. Amang anusan tayo ito na makapangan. Nakimerienda kita iti pagmimiting ang darosano, Mami. Nagbuy-buyak ngamin iti panagmimiting da. Nagdengdengeg ako nakuma. Danda ni malpas da siguro. Kauawag ni Rosano kini Bernadette. Nalpas da ka nun. Kasta ka di? Ni pa'y Bernadette tinawagan na? Talaga, ana asidag unay, dayjay nga anak ko, iti ama na. Sana ka nagbusog itay nangal daw kami, kariti padak ka negosyante, tapno makasango kayo. Napatid sa naunay, tinagsasaritaan nyo, tanakabaybayag ti meeting nyo. Napatag? Pagkaseknan ti korporasyon, namuan da ti mabangbango na pabrika. Ket, insingasing da, amasapo lang maaddan tayo iti naimbag a relasyon kadagiti empleyado iti faktorya. Tapno saan da nga umakar iti sabali. Kasta ka di. Ngayon saan pala aday ti pagsasaritaan tayo. Mga tayo kiti. Wanat ngamin. Saan kita pasig ang negosyo ti pagsasaritaan? Saan kit din, Mami? Sa balin to ti panagsarita mi kini Rosano may panggap iti day tabanag. Ado tinapinta sa nagsasaritaan mi. Talaga mata niya, Rosano. Saan pa ikit din na makapagsarita ni Bernadette? Makadigdigos sa kiti baybay. Agdigos tayo amin. Oren ni Daddy. Diyak magustuhan tinadakamat ni Rosano may panggap iti faktorya. Diyak ipalubos ang makibiyang dagiti padami ang negosyan. Awan ti mabaliwan. No kayat dagiti empleyado ti pumanaw, kaputasan da amapnag iti sweldo da. Makaamuda. Gositin kaya ko ba iti baybay? Oren, minalang nagdigos tayo. Nakaraglagsap tayo mga kanayon, Daddy. Yung makumikom kayo matakanayon, ito trabaho yun. Dahil sila nagpaisap. Mama, may tayo matandigos sa'yo. Oh my God, Lola! Ituloy yung laang tagdidigos. Sumaruno akton. Ay, talaga ang masuroon. Nagado ang problema kabayatan ti kandani dito. Umadda ka no pa'y dagiti pagsasaritaan minto. Ay, nakasangpit tayo matlangan. Kasla na bambanog, aklaunay. Uray siyak, Mami. Makaturturog ako pa yan. Nakaragragsak ako, Nay. Agyaman ak, Mami. Amang ano awagan na ka ni Brian, kat mapuyatan ka. No, ore na bandog ka. At samat kami ng relasyon niyo, ha? David pa nag-araram kanyak, Mami. Saan nagsiguro niya awagan, tamo na nabanugak. Itay bigat tiyawag na. Amo na nga rodan, akayat ko akasarita? Wan, Mami, naibagakon. Ang mga nagpa-share to yung rabino bigat. Kahit nakakayo kanumat ang makasarita. Oh, sige. Sana tumaron na rumarin tundikat. Agmalmalamak ka maturog. Okay, sige. Wan, Mami. Turturog ka talagan. Ay. Sapay la ko, Ma. Takalpasan ang makapagsarita da Brian kan, Mami. Saan nanto nakagura? Sayang, saan da ka kinuyog ka ni Brian ang nagpasyar iti mabangbangon na pabrika tatang. Nang nagyumat tinistorya ni engineer, nalawan apas at tidandanin malpas. Naistorya nga rod kanyak ni Norman Itay. Nga adun tinaawat karag iti nag-apply nga agtrabaho iti pabrika. Uray saan pa yan alpas ang namin pinsan ti pabrika tatang. Mabalin latarog yan ti operasyon ti pabrika. Amo yumat nga dan nag-apply nga agtrabaho iti faktorya dagiti salva. Anya? Ne? Kasano no maamuan da ita ni Mrs. Salva? Makagura lakit day. Anan to ang maamuan asyak ti akin kuko iti pabrika. Kan nabilin ko ni Norman nga uray anya ti mapaspasamak. Saan na asangwan day jay abakat?
Anak, ibagaman kanyak. Magustuam ka di daytoy, anapasama. Saan kon amay pabigat da ito'y apanagsarita ta? Saan nyo abiyangan ti Paktorya? Desisyon da ito iti si Bubukala Board, Mama. Ken adda nang singasing ang mabaliwan dinagan ti korporasyon. Anya? Nga mapaypaylaan. Anya anagan ti isukatyo. Mabit lang, Mama. Umawawag ni engineer manahan. Katapay asika ti inawagan na. Hello? Anya ti ko na? Adda dagiti trabahador ti Paktorya ang nag-apply iti mabangbangon a pabrika? Sige. Agkita talangan niton migat. Umay kanto iti opisina. Tapno nasaysaya ti panagsarita ta. Bye. Saan ka di nga imbagag ken Karusano? Saan mo abiyangan ti Paktorya? Harabin, Mama. Namanugak. Inton bigatan nga ituloy tayo pagsaritaan da ito'y. Saan nakaliklikan? Kunak itayan asaan tayo nga ipabigat na ito'y. Sana siya kayan ti problema. Katsiak, Amok akagura dakiti da ito nga ibagag, Mama. Saan kayo kumaamakipin natangken ka dagiti trabahador? No saan agapu kadakwada? Saan ngagbiag ti negosyo? adu ti gumawgawawa iti trabaho, Rosano. Pumagaw dalat da, no kayat da. No dahi tati kunayo, awal mabalin ko. Ngam laglagi pa nyo. At asusong batan tayo iti board. No adda dagiti negosyo iti babaan ti korporasyon. Nga addaan iti kastoy a problema. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Mabali na pampanunutan ni tatang akayat ko ti makikompetensya iti Paktorya dagiti salva. Aging ga ita, awan pa lang ti panggap ko nga gibalas. Ngam no kas pangarigan dumakdakkel ti share ko iti korporasyon. Kat maalak ti may sa atugaw ti direktor na adda bakante. Daytanton ti panawan. Wen, addanton kalintagak amang ruper iti kalintagan dagiti may ruruman at trabador. Makaturduro kaglaw na yan, hindi nakasangpot kami. Ngam nangag ko, ti pa nagsupiat daro sa ano kan ma-milyonar da. Anda nga no, dagiti trabahador iti Paktorya, nag-apply iti mabangbango na pabrika. Nang kumat, ngagawawat na kanon di empleyado. Takas ano? Saan damat nga ito ti umno sweldo, dagiti trabahador? Ang mga di mo mapuutan, nga Danilyonar day di asidig mo. Kat mamuan na pagsarsaritaan tati katukangam. Saan ka mabutang kini Mrs. Salva, Daddy? Gonggonada! Nakaro ngamin unay ti katugangak. Naagom launay! Saan ka nga inawagan ni Dirabi, tamo ka nabanog ka? Kumusta kan? Nasimbang tipan naturog ko. Namambanugan. Yung amom, nagkarag-ragsakak. Naragsakak mo at iti pa nagkita ta iti beach. Ure pagbiit lang nga nagsarita ta. Brian, matuloy ka katimat langin ton rabi. Naibagakon kin ni mami tiya ay mo ton rabi. Uwan, nakasagana ka sumango kini mamin. Nasaysaya at numakapagam-am mo kami anaymbag. Tapno saan nakapawilan amang pasyarkin ka. Sapay lang kumata makapagkinaawatan kayo. Sa anak mo't siguro napabainan niya. Ure anya ti bagbaga ni mami na. Jack tutupan. Sana bali, inton kaayan ayat ko ni Bernadette. Kunak man no sana rumor ni mami tangal daw, napanan na kano lola. Diyaka mo, ugali nanti saan ngagpakada. Ang nakita kita nga da kinasarita na iti cellphone na. Diyaka mo no ni lolo mo no dagiti barkada na ti kinasarita na. Kasanungatan. Apay ka di, Bernadette.
Ang mga numalipatan na tinagtulagan mi, katrabiin to ninton makasangpat. Awagam tulaangan. Rumuarak met. Masapul ang maunaak ni Rosano ang makisarita kini engineer manahan. Anyamat ni mami. Kasla saan na akayat agtali na at titubalay. No tsak maori nga agawid aging gana inton malam. Madanagan kan sa matlaw na yan, Bernadette. Saan ko ang malipatan? Agsubliag matlang kita balay, enton madamdama. Kaso nakapatpatag matlaw na yan ni Brian kan ka? Tapno ma'am amuya na imbag ni Brian, mami. Yung nadyak magustuwa na para kan ka, awan mabalin mo. No day tati pangadang yo. Ngam salud-sudak man? Adda ka di pa nagayat mo iti dayjay at tao? Mami, agayam kami pa lang. Tsak naman nga garam kanya. Iti dayjay akina taer na. Natayag ka na po daw. Kaslag lang ang Amerikano. Kasladyak mamati, adi mo magustuhan. Aglang lang nga Amerikano, ka-Amerikano ti amana, mami. Aha. Nagbakasyon? No. Dito ingag na eden. Tsaka mo, nang mapanunot ng tumat lang tagsubli sa Amerika, pinilit ka no lang ti na nagawid dito lugar tayo. Sige nga Rodan. Kadwak ti may sabar kadak. Bye. Ano tayo sa marikrinak? Apay akas la interesado ang launay na makamamo iti dadya Brian. Namula ko man ni mami nga damat panagayat ko kin ni Brian. Juan, sigurado ako iti dahi marikrinak. Ngam nasopyatan to ni mami ti relasyon mi. Ngunentan agkita dakin ni Brian kat sana magustuhan. Kasan wasopyatak ni mami. Tinasayaat. Saan ko kailangan panunutan dayta? Isumot lagaya madyak na oray ni engineer manahan. Iti oras sa nagtulagan mi ayo umay na diti opisina. Inunaandak gaya. Kas tinay bagakon Rosano. Saan ang masalungasing ti imbilin ko kankwana ang mapasamak. Nga manggapon nga agpanaw dagiti trabador. Pumanaw dalatan. Agawis kayo iti tagasabali a lugar nga agtrabaho iti pagtorya. Ngam no mabalin. Kalugaran tayo matlaang tagtrabaho. Awan day chay anorman. No di mo kayat akasarita. Siyak ti makisarita kankwana. Mama, saan niyo ang mapawilan iti kayat na? Di yung matla kayat nga igawid na iti pumanaw at trabador. Bye-bye anyo langan ita. Mabalinan ti lininta kabagas ti kamuti. Agmirinda na po. Kayat mo matla nga kananday toy. Kasla na kayong imas nila nga na, Lulo. Ramanak. Ni Bernadette samot na tayo kinasaritam itay iti silpon mo. Apagbit mo't lang ti panagsarita yo. Kinid daw na lang nga sa paak ti mapaligi balayda. Agsingsingput ka kuma iti panakisaritam iti mami ni Bernadette. Wan, Lolo. Naimas mo't, Lolo. Aha. Ay, dagiti bunga ti maisyo. Saan ka di pa mabalin, Lolo? Dandanin. Agiddan to amabalin karigiti bagas ti mani. Isagutam to ni Bernadette. Kunak kumaangam. Amanga no, tagibasitan ti pamilyada. Saan nga ta nagbidot dagiti trabador yo nag-apply ti pabrika? Ang mga nababati kabalanda ngagpaswildo. Makamuda balayan. No agsublidan tupay. Jakon awatin nida. Ado ka diti may kisay ka dagiti trabahador iti faktorya. Sumagmamanulaang. Di payla tinagikat nga ron kat dagiti nang bukal iti yun ang mangilaban kano iti kalintagan ta. Nikatin nyo lang kumandagiya sumubsopiat. Saan matakayat ni Rosan? Amangan kanuno dakdakas ti ibungan. Sa bakay magkidya.
Ngam no siya ti mangikadeng. Awan Apolos ti makasupyak kanya. Ang merienda ta pa lang. Pangurayan ta ni Mami. Siyak tinagluto ka dagitoy. Nabsugak pa ilaan, Bernadette. Ngam, kayat ko araman ang tiluton. Naimas. Nalain ka gaya magluto. Pudno ka tiyan na imas. Amang ano kun ko ng patlang. Aman. Kas iti kinapudno ti panagayat ko kin ka. Napudno akmat iti aming ibagbagakin ka. Ah? Ang nervyosak matan iti panagparang kanya ni Brian. Ah, dayay samot ni mamim. Ay, sige. Ituloy mo lang, tagmerienda. Bumabak lang amagan mangilukat iti ruangan. Adamat ti katulong niya ang mangilukat iti ruangan. At dapat ti hardinero yo, nga agsibsibog kadagati masitas yo. Kinidaw ko kani Bernadette at duwa talang agsarita, Brian. Sumip nga ta, hindi nakita kayo kini Bernadette iti ikit ti baypay. Itala nga makita ka na imbag. Tita, Talaga nga sa sidag mo ti bagim kanya kaya. Iti day ta kinagwapom. Ado lakit ti agmamauyong kanta. iti adda ki di Amerika. Ado tinagbali na nubiak. Kat ni Bernadette laan, tinakarik na iti panagayat. Amo matlang asaan ang mabalin ang masaktan ni Bernadette. Amok, Kat nung aro ti bagakan ka nga adaywam. Kabaalang nga ramidan? anya. Saan nyo kumakit dawan day ta kanya? Ikarik, agbalinak anapod no, iti panagayat ko kini Bernadette. Nagsaruno talaga niya madimteng, mama. Nabit ka no pa yung nakapanaw ni Brian. No kasta, nakapagsarita dan ken ni Maureen. Oh, Mami, nakapagsarita kami kini Brian. Saan ang nakasungbat at dagos iti pan nakakigtot na? Di na siguro namnamaan ti ibagak. Apawila nga agaram kini Bernadette. Sa bagay, agad-adal pa lang ni Bernadette. Ay, aging gayta, makakatawag pa ila nga makalagip iti lang nga na itay. Nakapimpi man. Anya pa nagiti daduma nagsarita niyo. Sinaludsod ko ti may panggap iti pamilyana. Nakurapay ka no ti inana, ngam nakaasawa iti Amerikano. Kasta gayam. Amok, Mami, sigurado apawilan niyo ko man ni Brian. No, nakurapay ti pamilya nagtaudan na. Ngam gapot Amerikano, ti amana, sigurado, kayat yung atan. At dalang jak magustuhan, kadagiti matana. Nasaya at tanam ang mumatlaan ti pamilya ni Bernadette. Adalang nakakigtutak na imbaga ti mami na, mami. Anya day jay? No anya ka no ti aramidak, no ibilin na nga adaywak ni Bernadette. Nabayag, ajak na kasumbat. Anya ko ba ti aramidan no kas pangarigan? Saan ka atong palan, mami? Awan ti makalapad kanyak, iti panagayat ko kini Bernadette. Talaga na pudno ka kini Bernadette. Awan pa iti tinartarigagayak ajak nagunod, mami. Ken amok nga addamot panagayat ni Bernadette kanyak. Dahil ti kayat ko amang gankan ka, Brian. Ilaban mo ti kalintagam nga agayat. Inlaban ko matili ti kalintagak nga agayat. Narukop ni Rosano. Saan? Saan narumbangag sangit ak ama kalagip iti amin? Nakalipat ako na. No, daman tarigagayak. Ti pagimbagan ni Brian. Patpat unay ti anak ko. Kaya't ko nga iburay ti kinabaknang ko kadagiti makasapol iti tulong. Aglalo kadagiti mayruruman ti kalintagan na.
No day ti pangnadang ni mami dati, saan ko asupyatan? Gapot a jacket ang makagura kanya. Nasayaat ka nga anak, Bernadette. Kung gaya, kaya't ko akasarita ni Brian at dadamagak ken ko na. Maliplipatak lang kami ni di. No saan ko man nakagura ni mami, tinakita na ni Brian. Amang ano nakasarita yung kuma. Amang ano jak matla na sango. Awan gayam. Makumikom kayo launay idi, daddy. Amang ano mapanak to iti pagkadalan inton umay alawas. Nagdaras naglabas ti aldawan niya. Wan nga ro, daddy. O sige, ibagak to nga ro kini Brian, akayat yu ang makasarita. Nakita kayo lang ka ni Brian nga agsarsarita itay tatang. Napananan. Pankano agdigos. Agsarsarita kami itay nalagip na nga awagan ni Bernadette. Kaya't kano, akasarita ni daddy na. Kasta ka di? Ininot mo't lang na may singad ni Brian ti bagina iti pamilya ni Bernadette. Nagasat ti anak mo. Ngam no nakurapay kumaakas kada tayo idi tatang. Amangan no irurumanda kumamat. Anak, malaglagip mo ka di pa'y lang tinapalabas. Isardeng tayo na pagsaritaan tatang. Apay-pay lang kami nalalagip ko. Naragsaka kun itibiyag ko ita. Itayak pa ilang agbusbusin. San nga tamang dagiti katulong? Naglukat mo ti gate. Nadarumrum wara kotse. Naladaw sakit di anak kariing ni Rosana. Kaslasan mataday tati kotse na. San nagpaiso? Naibabatid tawa di kotse. Nakalukan mo't ni Bernadette. Kaslatan nakakit-kita kiti day talogan ng jak la malagip. Daytan. Lolo? Da kayo ka tagbuspusin itay? Saan kayo nga tanangag, kadar aramidan na iti unag? Saan nyo matakot si daytan nagluganam? Ni Brian takin kotse, lolo. Mapanak kami ni di pagadalan. Kat ginagasnak, kasumurot ka no kanya. Brian? San ka di nga iso tinagpungtutan ni Mami Migi Beach Resort di? Wan, lolo, iso. Gam nagsarita dan kini mami. Brian! Umasidag ka, tem. Amo ka kini lolo. Kumusta kayo? Mabit lang. Kasladan nakakit-kitaken ka. Diyak la malagip. Kasla nakit-kita kayo matan. Mapanagarudan, nawan madanon ko iti balayo iya. Baliwak tulangan dagpasyar. Magagaran ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode, iso nga ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumarulo ngayon kami patangatang. Malagip kon. Nudya kag bidot. Day jaya Brian di dandan ni nakapadungpar kanya. Tidlo ko. Isumot lang nga naging tuturad ng laban iti barkada ni Direk. Akanakan ni Congressman. Baliwak tulagan nakasarita ni Bernadette may panggap iti dayjay a Brian. Noy danon ko na ito'y kini Maureen. Sigurado lagi di ngagungat. Naklat ka, nakakita kanya, Rosano. Saan man sa akayat ti kaadak, di opisina. Maragsa ka na, makakita ka. Nagtugaw ka. Simri kaklatan di opisina. Yak ba't nakita ti sekretarya di tarwar? Ada nang iba unakin ko na. Pasensya ka na. Jak may naurnos na iti papeles, iti rabaw tilamisahan ko. Nagadukat nga mina na papeles da kita. Rumbang kumaan nakasave amin da kita, di ta computer mo. Masapol nga may na mapirmahan na gito'y. Nagito'y documents na daduma, mapaling ko apirmahan iti computer sa email ko. Ha, tsaka mo data.
Manakibiyangak lang amin unay. Naibaglaan. Ada pagsaritaan ta. Rumor ta di opisina. Tama pantag merenda. No, nasaysaya ti parang sarita ta. Nalawagayan dito pagadalan nyo. Ngamapayakin ay kayat mo ti agadal dito eh. Kit nakabakbak nang kayo. Kay kayat ko dito universidad nga to ti standard na. Kayat ko asawan. Ato ti maadal ko. Manmanon sapay matlang ti estudyante. Saan pa'y ngamin apa nag-enroll? Adalag na patagay na si Kasok. Kaya't ko makita ti pagadalan nyo. Iso asimuro takin ka, Bernadette. Kun maragsakan na, takadwa kay ta. Malagip ko gayam. Kaslaga mamu kayo matkin ni Lolo. Nailasin na, kun nailasin ko mat. Diyak lang malagip, no kasano anagam-am mo kami. Nagkapo ni Maureen dito opisina, mama. Ngam, idi malpas kami ngagmerenda. Di manaw matlaeng. Kat, nakipagkita manan kadagiti barkada na, kalpasan anak kadawat iti pagmadyong na. Ado pa ti kwarta na iti bank account na. Agasem, ti kinadakkel ti may papaabak na no mapanagkasino. Sana pidpidutin ti kwarta Rosano. Mabalin ko mga ipuunan iti negosyo, dagiti ganansya nga ipapaabak na laeng iti sugal. No, ta kasari tayo, mama. Uretan nasingid kayo, mat. Addan sa kayat mo asawa ni Tidayta, Rosano. Mama? Mapunwa nagtulat takin ni Maureen. Kat si Kamat, bye-bye amlatan ti asawam, iti kayat na nga aramidan. Kalpasan day ta pa nagmerienda ta, Brian. Agawid ako na. Ang mga no saan nakamasangputan ni Mami iji balay katagungat. Naglaw ko anaungat ni mami. Aglalo nung idano ni lulong kinkwana, nagkuyog ta. Ungayam, malagip mo ka din sa dino tinakitaan nyo kin ni Lolo. Amang ano iji matlang, bitch. Saan niya, J-Beach? Numalagip na no kasano anagam-amo kami. Amangan no kagura na. Tapay. Anya tinapasama kidi nagkita kayo. Itay pa ya pampanunutak no sa dino tinagkitaan mi. Nimno diyak agbidot. Iso ti dandani na padong parak idi. Anya? Nabit kami pa'y kini mami dito San Cristobal idi. Kagat-gatan ko tilugan ko. Kadwak ni Lolo. An-anawaan nakta na partakak launay. Nasanay kami ni Amerika. Kasaritak ni Lolo Floro. Nakapagsarita kay samat idin saan ka di? Diyak ka mo no na bati agura na kanya. Nadlaw ko nakigtot nakakita kanya. Malagip na siguro tinapasamak idi. Lumalagip na. Kasarita na ka. Agpakawan kan tulangan kan kuana, Brian. Nagimasan di tinula asidaan tayo, Lolo. Nagparik ng samot kada kayo nga umay makipangal daw dito'y talon. May liwak na ron nga agsida ti tinula ka manukan. Kakaiso ng ado ti tarakan ko dito eh. Awan gayam, naggapwam ka de. Naggapo kami kini Bernadette ijay universidad. Kimuygakin ko takayat ko ang makita ti pagadalak to. Ang ni Bernadette ikang runahan. Saan ka de? Napugtuan nyo, Lolo. Into na da klase. Kanayon to nagkita kami. Ay, ada pagimbagan anam-amom ni Bernadette. Ada inspirasyon mo nga agadal. Pudno dahita ako nayo, Lolo. Itataad ako dito'y Pilipinas. Nautob ko dagiti bidot ko. Napalalo ti panagproblema ni mami kanyak. Saan ko maanatay ni Daddy? Saan mo abasol tinapasama kini Daddy Mapog? Di mo dosahan ti bagay mo no pabasulan. Mabalin anay kari, aday ta, ti gasat na.
ti matay ang masapsap. Ikarik, Lolo. Agbalbaliw akon. Saan laang aga po kini Bernadette? Ngem kang runaan ni Mami. Patpat ganak unay ni Mami. Ket patpat gakmat unay. Ane, ituloy tapay at timbangan. Sa tanto ituloy ti agin nistorya. Adda nakitak ideya na o nag-apasit ti talo nyo. Adda pa'y nakitak nga kutkuti. Lamos dagi jay. Lungog, ti awag iti adalem apaset ti talon ko. Ay, talaga saan amat at tiyanan day jay, apaw. Makalwak iti ragsak ko iti panangipakita ni Brian kadagiti lamas anabingay na iti panagkaras yu kanoy jay talon yu tatang. Ad naman na makalwak iti na istoryayo nagsarsaritan yu. Adamot lang nagnakman ni Brian. Ipasnag na kano ti agadal. Maragsakan ak unay tatang. Saan lang aga po ka ni Bernadette? Ngam kang runaan kanyak. Dakalabanag tinaitulong ni Bernadette kini Brian. Uray tayo inutin ang mayasadig na tibagina iti pamilya ni Bernadette. Nasayat launay no kasta tatang. Saan ko nasangpatan ni Mami? Ay, malaman gumawan pa lang. Napanala nga tamanan. Ay, ang mga nukadwa na dagiti barkada na. Uray kumakain nagmalmalam kami nagkuyog kini Brian na nagpasyal. Ang mga panunutan na akaayan-ayat kon. Nilulungat tayo mauawag kanya. Kaslamong kunti pagkana. Hello? Bernadette, atakan di tabalayo. Wan lolo. Itay pa isakbay pangal daw nakasangpatak. Dagiti lang, babaunan ti kadwak ditoy. Apagpit lagayam ti panagkuyok-yo ti Dadya Brian. Wan lolo. Kimuyog kanya, takayat na kano ang makita ti pagad-adalag. Malagip ko no kasano anam amok dayay. Uray ni Brian. Nalagip namat no kasano anagam-am mo kayo, lolo. Kalpasan na nakapagsarita ta iti telepono. Imaya kadagos. Kunak lumasang patakon ni Lolong. Awan pay. Parang awan sa bali anapanan na. Kasmat lagayam kadag iti dadakkel mo, ama kumikom. Anya gayam ti kuna ni Lolong. Makagura ka di. Awan mo tinay pagka nakagura na ka. Basta kahit nakakana makasarita. Madanaga nagsamit din. Di kang butang. Nasingpat na jay. Siyempre, abogado. Amo na ti makilangan itipada na tao. Bernadette. Ininutan ang makasingad ko ti pamilya. Ti kurang langan. Ti panangaklon mo iti panagayat ko. Brian, Nga makaurayak. Ulitak manan Bernadette. Sikala ang tinakarik na ak iti kastoy a panagayat. Agyaman nagtapinadayawam ti awis ko makasarita ka, Brian. Iti day di pa nagkita ta. Nadlaw ko ti kinadalasudos mo. Pasensya kaila ko man, attorney. Narwamak ngamin anapartak ngagpataray. Aglalo no kadwak dagiti barkadak iti freeway. Langam ti makaiturad. Pamanagnak ti saan mo panagbutang iti barkada ni Derek. Ken saan mo siguro nga mo nga po ko ti congressman. Sinalak ni baklang ti bagik, attorney. Awan ti basol ko. Ngam kayat dak adangran. Napudno ka kadimat lang iti apo ko. No pagluglog kwam lang. Di mo lang itultuloy ti banggap mo. Napudnuak, attorney. May panamnamak dayta kada kayo.
Si Mangpot kayo gaya man, Daddy. Nangrabi kayo ka din. Nangrabi ako ni di opisina, anak. Nasabat ko ti kotse ni daddy. Lagga po ka ni dito, Wan, Daddy. Nakita na kami kini Brian ang nagkuyog itay bigat. Kat kinid daw na, akasarita na ka, no? Kasta? Nasayat mat gidi di pa nagsarita da, Daddy. Ket ni Mami, amom ka di, no sa dino tinapanan na. Ay, diyak ka mo, Lola. Amang ano kadwa naman ang dagiti barkada na. Iha? Sumrek ka ni ti kwartom. Agsarita kami labiit ka ni Lola. Diyak pa lang makaturturog, Dad. Agbasak pa lang kadagiti libro. Oh, sige nga Rodan. Sige, Daddy. Lola, panawan kayo pa nga ro dito, eh. Sige. Kunam nga ta, Jack Nadla. Kayat mo nga iliklik ang mapagsaritaan ni Maureen at dangdanggan ni Bernadette. Maawatan niyo kumatiga po na, mama. Hindi kaya ta madadal ti panagkita ti anak mi, iti inana. Naimbaglakit din, tawan ti dakas nga epekto kini Bernadette dagiti aramiden ti inana. Manipod idi ubing ti anak ko. Imparik na akon ti panayipatag ko kinuana. Nagbiag ang normal, na oray kaslaawan inana. Pabuisit akmanan. Naibusan ti kwartak. Ayab akong dagiti gagayam ko tagawit kami. Ay di tulangan balay ti paginumak. Umabrutak tulangan ito maminsan. Panayonak to kini Rosano ti karga ti bank account ko. Visit. Basit pa nang tinabaki ti account ko. Saan pa'y ang nakariing ni Brian, tata? Rimor pa'y lang idirabi eh. Takayat na kano akasarita ti lolo ni Bernadette. Makaanayon na ito ya pamigat ko. Uray sapsapak tong ti agluto, iti pangal daw ko. Aywan gayam, tata. Ipatungpal kong tinabayagan a planok a panang paaramid iti rest house iti turod. Mabalin a maturog kayo ijay, tapno saan kayo nga agawid ija balay. Kan mabalin mo pa'y nga ramiden a resort no kayat mo. Nanawa mo eh. Sayang dagiti kakaykaywan iti aglawlaw na no mapukaw dagijay tatang. Agtali na ed a pribado dayjay a lugar. Nuray tati pangadeng mo anak. Ay iso ti matungpal. Panay ko, nagsakit ti ulo ka. Sino dito nga mawawag? Di kayang daddy. Jaksong batan. Maturog at mata. Maureen, agri-ring ti cellphone mo. Kapaya di mo sumbatan. Ni daddy dayta. Bye-bye am dita. Bumangon kan. Makigiddan kan kada kami ang mamigan. Dinamag ni mama nung nakasangpot ka matlag. Kat, nasabak mo ta si Mang Puta. Anya ti problema. Wan gayang. Kargaam to, di bank account ko. Amo ka na abak kamalan iti sugali di rabi. Kaanon to kading isardeng mulay tangar aramidan. Aging ga akayat ko ti agragsak. Saan ka kadya naragsak iti panagden nata? Kas agasawa? Oray kasano ti panakakumikom ko iti trabaho. Ikarkarigatak na ipayam ka iti panawe. Saan mo nga ituloy? Amo kung ti sumarunong ibagam. Siyak, ti awan panawan naken ka. San ka di? Basol mo dagit uya mapaspasamak, Rosano. Apay asaan ka makalipat? Oray kasano ti kinasaliwanwan ti biyak tayo. Awan na sayata banagan na no da problema iti panagden nata. No awan na sayata pagtungpalan da ito apa nagsarita ta, Rosano. Bye-bye anak langan. Ado ti kayat kong aramidan. No naragsak ka kumay ti panagden nata. Saan mo amasapol ag ti barkadam? Kan saanin anas kan ngagbisyo ka? Saan nakadi asardengan? Taboses mo. Napakumbabaak ang makisarsaritakin ka. Namabalin. Diya kaya't nga damakang nga iti panagsinubang ta. Basol mo, Rosano! Mawatab ka di! Basol mo! Agkalma ka kuma. Ah! Maureen, pangaasin. Talaga ka di adi nagsardengan, Rosano. Nasaysaya at la pumanaw akon! Saan? Di ka pumanaw. Ibatan na! Oh, tinumpan. Di ta kalaan salas, Rosano. Di mo ipilit isumrak di kwartuta no di mo kayat atong pakak iti tawa.
Uray, matay ako! Pakamatay ka nun ni Maureen. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kasta una pa nagsinsinong matadadi ka ni Mami. Nangagwa kasta una ti pungtok ni Mami. Anya nga tata nagati problema dagiti tatakkel ko. Apresan nga katunusan. Naragsak kami kung madabak man kami. Ado ti kwarta mi. Magatang mi amin na kay kayat mi. Maaramid mat amin ni Mami akay kayat na. Apay kastoy. Naimbag pa'y tamayan kan Eman. Uri na kurapay dalaan. Naragsak ti pamilyada. Intrang ka ni Maureen tiridaw ti kwarto mi mama. Ang mga naipaypayso na tagpakamatay. Mabutan ka batla nga dada kasama pasama kiti asawam. Pinadas ko akasarita. Tapno'y sardeng na kumantag bisyo. Ipay na langin ti panawin na kanyak. Kangaronan ti anak mi. Saan mo nga ta sinayaat tinakisarita kini Maureen? Saan kayo amawatan, mama? Makagura kayon ka ni Maureen. Gapu iti panagsugsugan na. Sa kalpasan na, siya ti agbali na dakes. Kayat mo kadi asumarunutang agsinnong bat. Mama, ang mga numanggang na kayo ni Bernadette. Panawan na kon. Anong samti maturog iti salas? Kasarita yu ko man ni Maureen. Baybay ang paylaang ti asawam. Saan naman nga tamay turot agpakamatay? Ni abalayan laang ang ti awagak tapno kasarita na ni Maureen. Mundi po nagdan na kami kini Rosano. Saan ako na naragsak? Nasaysayat lang ko man sa anak ka nakikaskasar kan kuan Kamuta mo? Amo kasandak ngaya yaten? Naimbag ka ni Bernadette nga anak mi. Tapat-pat nga nalaunay. Yung di nalaamo no kasano ti pan nakapaspasakit ko. Awagan nak ni Daddy. Anya nga tamo ti bagana. Hello? Maureen, anya ka di mapaspasamak manangking kai. Apay, Dad? Nagpulong ka di na Rosano kan Mami Leonarda kada kayo? Wan, inawagan da kat nakapupok ka kanoy di kwartom. Mabutang da, mga ano niya di mapanunot mo. Tamang konsensyada pa ilang? Sana ka maag, Dad. Agpakamatayak tulang, enton makabalsak! Kasta una iti pa nagnervyos ko. Diyos ko. Diyos ko kaya't di matay. Kaya't ko may matangan ti kinaragsak ti pamilyak. Bernadette, siriling ka kalipay. Jack na itrang katiri daw, Daddy. Sumlag kailatan. Oh. Nagsinubang kami ka ni Mamin. Nangag ko, Dad. Intrang ka na tirido ti kwarto mi. Adumat ka di ti bakante a kwarto ang mabalin ko a pagturugan. Ngam napanunot ko ang makiturog aklangan kan ka. Iha, bumbungsag ka. Nagnervyos sa kiti pa nagsinong batyo kini Mami. Nagtigtigargar ka. Ang mga ano niya ti mapasama kan ka. Ipankalangan iti ospital. Saan, Dad? Agtumarak na nga iti agas. Daddy, manamina. Madin ti mapaspasama kan ka. Kumpad ka kanyak. Itaray kalangan iti ospital. Daddy,
Patpatdan kayo na kini mami. Tsapay kaya ti matay. Kaya't mapanin tayo anaragsan. Nagsalungay ngay. Nawala ni Tipod. Diyos ko, ispalin niyo kumati anak ko. Italaang nga matlaw ko. Awan gayam pulos bituan itilawang. Makatudtudun sa nagdagang ti panawain Mabalin nga iti da ito yagundaway. Nakaturugan dalura ken Brian. Naimeng ti pagnaidanda. Sa nakasla ide anakaringriga ti biyang me. Ay, naa sila unay ti Diyos kada kami. Aglalo kinilura nga anak ko. Kalpasan ti panakairurungan na gapo iti patimpatid da kini Rosano. Nay, agarbisan. Ay, ang supli ako na iti unang tamaturog ako. Makaangsak matlagan itinalo kay mama. Kunaklakit dinudakasan ti mapasamak ka ni Bernadette. Ngayon, inton bigat kanupay na amabalin tayo akasarita. Kasanon no di mo na panunod ti makiturog iti kwarto ni Bernadette. Ay na, agnerbiyosak mete na makapanunod iti nagtumpalan ko mati apukok. Saan mo't nga tangay palubos ti Diyos nga dadaka sa mapasamak iti anak ko, mama. Basol ni Maurinda ito'y. Amuna di mabalin na masakitan ni Bernadette. Saan namat kat yan nagayatan lahat yung napagteng. Nagnervyos lang ti anak mi. Gapoy tinangag na panagsubang mi. Sige, mama. Mabalin yung ti agawin. Siya akong timang bantay ka ni Bernadette. Maturog akong dito'y ospital. Uray, ta private room da ito'y inala ta apagyanan ni Bernadette. Itay pa ilang awagak ni Bernadette. Agriring mati cellphone na. Ngam apay asan nakasungsung batan. Adan sakit di pa kariribukan, Brian. Asino ti awagan iti cellphone mo? Ni Bernadette, mami. Ngam saan nakasungsung batan. Amangan numat maturog pailaan. Amo ka nakaraingan iti kasi nga oras. Pangmurmurayan na kano ti agbasa iti libro. Masirib ti ar-armam. Amang ano damat tendakas ana pasamak na. Talaga nga ayatem ni Bernadette anya. Napalalo ti panangiyali kakam kan kwa na. Ada na ibaga na maipanggap iti rekliknaan na iti saludat na mami. Saan ang mabalin ang mapasakitan? Nakasaksakit yung ulok. Nana sanang! Itimplanak man iti kape. Nad, da kayo kayam. Kas taon ay manen abartek mo jarabi. Amang ano di mo among awan dagiti kabalay. Ha, kasta damat. Awan pati ko kadakuada, panawan daklatan. Saan na naibaga dagiti katulong no napananda? No saan ka kumana bartek? Namuam kumadagos no anya ti kapuna nga awan dagiti kabalay mo. Nasakit yung ulok dan. Diyak kaya't di makangag iti saan na nasaya. Nagsapa kayo mat ngaminan ngayon, may? Gabo takayat No kakasarita. awan, tinaimbagay-bagayo kanyak dan. Agawid kayon. Nana sanang! Higyun tay kapek! Dito yung kwarto! Nasayatan na ka rin ka, anak. Kumusta ti Riknam? Nasayat matan, Daddy. In-hospital ka talaga. Gapo, tanagdanag kami iti mabalin ang mapasamak ken kaapok. Nagnervyosa lang. Kapoy ti panagapat at Daddy kan Mami. Pasensya ka, anak. Bayan, ikarigatak to na di mo mangyag na iti pagsubangan mi ka ni mami. Namabalin, tsak kay tagpayan ti hospital. Iruwar takon. Kasarita mi pa iti doktor mo apok. Napigsak matan. Pangaasiyo, Daddy. Ano lang.
Tsaka ang bayan dito ospital. Urayan tayo ti doktor. Daamon tayo no mabalinda ka na palupusan. Daddy, patpatkan kayo kini Mami. Kaya't ko naragsak tayo sa nga pamilya. Agyamanak ta naawagan kamatlangan, Bernadette. Apesan nakasungsumbatan ni tay. At maturog at pila siguro itay, Brian. Nakita nga ro dagiti nagkado ang school mo. Dito mo't kitditi ko na ni Mami. Mailiwak manan kin ka, Bernadette. Ay, ayatan na ka diya talaga. Saan mo ka di amarik na? Ulitak manan. Si Kapay lang tinakarik na hak itinapod no apanagayat. Saan na kumapagdodoan? Nga po, nagtipanagayat mo. Saan ang dito telepono? Kaya't ka di asawan day ta. Pasyaran ka di ta balayo. Diyak may aklo ng tipanagayat mo, Brian. Saan kailangan ka dagito yung tipanagpasyartan yan? Maawatan ka. Makaanayan anak kasarita ka. Kung naawagan ka, Bernadette. Naldawan kayong sakit diyan nagpaaway, tatang. Noawan matla tinapatag nga aramidan nyo ijay. Agtalinad kayo ijay balay. Uno, katkadwan nyo ni Brian. At dua-dua ka sumalog ita itakas na makatuntudboy na. Madukutanak nga wan ar-aramidin na ijay balay. Naimbag ijay away, tadala tamabalin ko ako dito. Ang naladaw ka man anang opisina itay. Imawag namin tinangital ka kadagiti na bati ang negosyo ni ijay Amerika. Kahit kumusta ka no, Mike? Adalang sang kabasita problema, tatang. Ang kabalan ni Matthew nga ipamuspusan day jay. Nabayagan at taltalkan day di Robert. Wala nga ron balasan ko. Ang mga numaldawan ka unayay. Saan kayo kumamakagura kada dati kan Lola? Siya tinangi bagasaan da nga ipakamo kada kayo tipan ng hospital da kanya kidirabi. Tadyak kaya tamadanagan kayo, Mami. Nasayahat matanda ka sa saad ko. Awan pupuot ko di Rabi. Diyak ka mo tinapasamak kaputan na bartekak. Mami, patpat gan kayo, Nay. Mabalin ka ning arakupan tayo. Oh. Bernadette. Ulit akmanan, Mami. Ipatpatag kayo. Iya. Maragsakan ako, Nay, Mami. Patpatgan kayo kini Daddy. Kaya't ko naragsak kayo. Iya. Diyak mawatan tirignak. Mapwisit ang kadyak ka mo. Diyak mapagkadkadan ti kinalail ni Bernadette. Ang pasyak ti makagapu ti pag naka-hospital mo. Iya. Mami. Patgan kamat. Bernadette. Ladingitag. Nuuray si kakit saan da ka na pinakaamuan ti pan naka-ospital ni Bernadette. Dahil tatikinid daw ti apo ko ta. Taamangan numaidanon mo kini Maureen. Sana kayat ni Bernadette ani Maureen da kimbasol. Mawatag na itabalayan. Diyak kanunungan dagitar aramidan ti anak ko. Inawaga ka dago si Dirabi. Kan nasapaak anapan iti balayo. Nangag ko ti panangiburak na ti bote iti kwarto na. Sakbay ti pan nakaduktan ni Rosano. Adakas ti mapaspasamak kini Bernadette. Nasaya at nagnervyos lang ni Bernadette. Sige, sarong karak to ito malam. Dapay kami napatag apapanak kita. Nagsaritan da Bernadette ken Maureen. Di mon ipalagipay ken kuana tinapasama. Diyak ko manalasin ni Rosano nga iso tinakalugan iti kotsa asar-saron wak itay. No saan na nga imbaba ti sarming iti batog na. Tintadag iti sarming iti kotsek. Kat saan nak anakita iti panang-overtake ko kankwana.
iti panagturong ko iti pasdet negosyo. No amula ko man ni Rosano anabayagan na nakasubliak dito San Cristobal. Anya nga ti pampanunutan na may panggap kanyak, kalpasan ti panangirurumanda kanyak. Aging gaita, awan pa'y kaaruba mi anakakita kanyak. Nagpintasan da iti apasit ti baybay, Bernadette. Anya ti awag iti kadagita? Tangrib ti awag da iti dayta. Napayagan na tsak nakapasyar dito Brian. Nakaragrag sakak iti dayto agundaway, Bernadette. Brian, ti dakulap ko. Ikarik, no aklunan nak. Ad-ad dapay nga ayatan ka. Mabutangak. Amang ano iti kamaudyanan na. Pasakitan nagtulang kat amang ano pakatayak. Saan kanto pasakitan, Bernadette? Gaputay ayatan ka launay. Saan akto nga agsapol iti sa bali? Gaputa kapkap na kaktiriknak. Tsak pinapadasan tinagayat, Brian. No aklunag ti panagayat mo, saan na dito eh? Kimuyawak kan ka nagpasyar, gaputag talagakkan ka. Raang magtipangadang mo. Kaano pasyaran kay Jibalayo? Si Kaman, no kaano ti kayat mo aparang pasyar kanya kay Jabalay, sa anak matarumrumwar. Dahita ti dayawakan ka. Nagbak nang kayo. Maaramid mo amin na kayat mo. Nasayati pa ng padakal ni daddy kanya. Malagip ko lang nga ro daddy. Nakananos kanyak. Ngam natuso ak. Sinayang ko ti panawan. Sinubadak ko ma. Ti panangipatag ni daddy kanyak. Numabalin la ko ma nga idipay nga naamamu ka. Apa ya siya? Sikat ni nang baliw kanyak. Ni mamim? Nagado nga impaay ko akong si misyon kini mami. Uray ni Lola Wilma, akatulong ni mami. Ana nga awir kanyak, edi maladagaak. Ha? Limbiday kamutan. Tsak naruwam ang makakita, iti kinaseryoso. Talaga nga adon tinagbaliwak, Bernadette. Naimbaglangan ta pinilit na ni mami nga nagawid dito'y lugar da. Kat naamamu ka. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. No nakasagana lakit din ti amin. Mabalin tayon ti mangruginton lawas na. Saan tayon ang mga ngay iti nagarbuha pasken? Mangayap tayon tulatan iti mang bindisyon iti pasdek. Adumatan ti nag-apply at trabahador. Nagapoy jay Cavite dagiti mangidaulo kadagiti trabahador ti pabrika. Okay, sige nga rudan, Norman. Bye. Uray kaskasano. Mausar ko ti kinabaknang ko anatawid ko iti day di Robert. Tapno makatulong ak kadagiti agkasapulan iti trabaho. Adak, dito balay, mami. Ay, paglakit din ka nakasangpat ako. Kat, saan ka di pa naka-enroll? Dandanin sa manin mga rugiti klase. Into no may anawas ti pa nag-enroll ko, mami. Apag isumto pa lang. Kada dya, Brian? Iti universidad ka no pagad-adalak ti pagadalan namat, mami. Nagsardan ka no nagadal. Gapoy ti yaay da dito Pilipinas. Saan na ka din nagsubli di Amerika? Diyak lang mo, mami. Ang ada ka no mat pinabata negosyo da iti Amerika. Talagabak ng dano kasta. Nawadag mo da dya, Brian. Amo na, ti pinili na. Ado, ti kaskan ko anang ambisyoso. Ada ka di pa ibagayo kanyak, mami. Awanan. Di na magulang no rimor ka kiti. Sige nga Rodan, mami. Bye.
Manyamatan ni Mami. Saan mata pobre ni Lolo? Ang kas nagpada dati wali ken ni Lolo. Inawagak lang ni Bernadette ta dinoktal ko na nakisinarakit ni Brian. Ang mga nadamot in relasyon da hanggang saan nalakayat ni bagakan ka. Uray ingatam ni Bernadette. Basta di mo lakit ni pasaktan tirik nana. Yali ka kamla unay. Isa na panoy nuyan iti amin na kayat ng aramidan. Nasimpot ti anak ta. Sana kas karagit ti pada na nga anak ti Baknang. Ni Camille, nga anak ni Mr. Villarama, saan da kano amay suro? Apay aya nga giraman ka iti sa bali. Ulita, Rosano. Jack magustuhan da Brian para ka ni Bernadette. Jack maawanan. Nung apay na dagsan tirik nakkan kwa na. Himay lang dito opisinam ni Maureen. Adumat ti mabalin na nga aramidan no kayat na. Day tamot lang kastos ti paglaingan na. Adamat na ito di nga lamisan na. Pasaray, agtugaw iti sangot ti computer na no daduma. Narigat na dildilawan. Basila ba agsubang kami? Nya kayo mo't nga gasawa. Balasagan ni Bernadette. Mabayanak nga roti ti anak ko. Namabalin. Tsak kaya tamay matangan nati panagsubang mi iti inana. Numuna ta nalakang agnervyos. Hagawid akon. Numagagatak, awisip to ni Bernadette ngagpasyar. Nungay awagan nyo langan. Agawid aklangan. Puray inton malaman nga awisip ngagpasyar. No, saan laki di arumuar? Adamat lay ti kwarto na. Agbasa lang nga nagiti libro. Uno agboy ti paborito na programa ti TV ti ararmidan na. Saan mata makibarbarkada? Day lang amayan ti kasingad na. Nuapay at ti may sapay nga anak kinakurapay. Ituloy ko lang nito aramidak, mama. Saan pa nagpaliw ni mama? Mata pobre lata. Ti amok no magunod kon ti panagayat ni Bernadette. Iti panagpasyar mi iti igit ti baybay. Panagkunak lolo. Sang kabasit lang nga na panaganos. Kayan ayat konton. Isumot lang nga naragsak ka asimunga di tay Brian. Angem na saan mo lakit ti abaybay-an ti panagadal mo apaw ka? Talagang ipasnag konton ti agadal. Kayat ko ang maipagpanakkalnak ni Bernadette. Akaayan ayat na. Kang runan na. Naragsak ni mami para kanyak, lolo. Idi adda kayo pa lang iti Amerika. No kasta nga agsarita kami iti telepono ide ken ni mami. Dayta ti kanayon nga ibagbaga na kanya. Naloko ak ngamin idi, lolo. Ura idi kasangsangpat ko pailaan. Isa pinataltalak ni Iman, ta nagsirosak. Agkayam na lang. Ang ni Mayan, ti ibagbagano ka ni Iman na kursunada na. Ang magadal na kanupay. Ado ti makitkitak no kwa. Obing dapay. Agasaw dan. Uray man kit di ijay Amerika. Moderno ngamin ti panagpampanunot dagiti tao ijay. Balasangan di anak mo, Maureen. Gagangay iti agtutupong adda kayan ayat na. May sa kayo matdad. Anya ko mati problema kini Brian. Ang mga nubakbak ng pati pamilya nang dagiti na kay kamangam. Gapo ta Amerikano ti amana? Katina na. Kabailan na nga ta. Ngay matunan. Dagiti negosyo na. Ang mga nunagawi dito Pilipinas. Gapo ta dinamot araramidan na. Adda ka manan di Isargan ako tayo na. na pagsaritaan dahito dad. Mabuhi si taklaan. Mangirwar kayo man kiditi arak. Tagsango tayo nga ginom. Ken, mangirwar kayo matitinaima sa pulutan. Tanangin niyo kumalang tagmaneho, Lola. Apay nga minasan kayo nagpamaneho kini Manong Berting. Adda ka no nang ibaunan ni Rosano ken kuana. Nagbayag mo't.
Nung amin sursurwam tag maneho apok. Kay ket kulangan tagtak si Lola. Sa anak matabalog. Itala nga bakasyon na makapasyaran. Ay, masadutak ko man na rumor. Ngaminto na dan klase yo. Saan mo man na masango? Wen Lola. Tapasig nga adal man ti pampanunotek na da klase. Diyak kay tagpatiw kadagiti kaadalak. Sapay ko ma, tadi kanto agbaliw apok. Ipasnag mo ti agadal. Inton makaturbos ka. Kadwamton ni dadim amangi maton kadagiti negosyo tayo. Nagkuyog kami ka ni Norman na napan iti pasdag pabrika tatang. Marugyanan inton lawas na. Natuloy ka di nga inawat yun dagiti nagikat iti paktorya dagiti salba. Adan sana surok ka sa nga pulo da. Dagiti gagangay trabahador. Dagiti leader kano ti union ti paktorya. Saan da kayat ti umalatiw. Tay tuloy da kanong ti lablaban da kalintaganda. Talaga anatang gandamot nga ron, no kasta. Narigat matapay rurumanda kadagiti babak na ang tatang. Naimbag, ta sumagmamanula ang tinagaplay iti pabrika. Numaduktala ni Mrs. Salva si kati akin kuko iti pabrika. Pagpupudutan nakalakit day. Nagpuyog kayo gayam ka ni mama nagpasyara. Nang rabi kayo rodan. Saan pa'y daddy? Nagmerienda kami langit ay. Wen gayam. Ada ko may bagak kada kayo. Napatagsakit di. Seryoso ka. Mabay na kumangam. Da kayo lang amin ti talaga kapang ibaga ka dagiti amin ang mapaspasama kanyak. Manipod pa idubinga. Ano na ita? Anda ka di pakinaigan ni Brian? Daddy? O naklat ka. Uri lalim mabasit ka. Mabay na ka talaga. Saan sa laangan? Uy, talaga malasang ang anak ko. Anak, no dahil tati pagragsakam. Kan kap-kap na kamlakit di ti marikrik nam. Kan saan kanto agbabawi? Sige, surutan no niya ti pitik ti puso. Malaksid ka dagiti katulong. Awan ti sa bali akadwak dito balay. Ada dinaraya na paskan ni Lola. Adan ton day dya madamdama. Kat dagiti dadakkel mo. Rabin to na makasangpat ni Daddy. Ado ka no ti asikaswan na kan atapay meeting na. Kasta talaga ti negosyante. Kasta ka dimot ni Mamin? Ni Daddy, uray makumikom. Adalat na panawan na kanya. Kastamot ni mami kanya. Uray idi adda kami pa ilang idi Amerika. At dalat na panawon da kini daddy kanya. Bernadette. Dagiti dadakkel ta kadi ti pagsaritaan ta. Brian? Bernadette. Ay-ayatan ka unay. Aglo na kunti panagayat mo, magkari ka kanya ka. Agpaiso? Agyaman akla unay, Bernadette. Uwan. Agkariak. Napudnuak iti panagayat ko kin ka. Sinugat mo ti puso. Ibilang nakmatan anatay Brian. Nagbiagak tupay. Saan ton nga agungar ti pusok. Diyak ton agayat pa'y uray ka ano man. Itaman pa yan nagsasaro no ti panagbusinam asimang Pet Brian. Urayak la nakigtot. Mami, yak mas baalan ti kinaragsak ko. Kamaudyanan na inaklon nakmatlangan ni Bernadette. Kablawan ka anak ko. Ilalaam ko mati ayan-ayat yu ka ni Bernadette. Saan mo ngay padpada ka dagiti nagbalin aka ayan-ayat mo ija Amerika? Sa bali ni Bernadette, Mami. Kan pinagkarina. Si bubukal a pamilya na ti makagura kanyak no pasakitak. Saan nakto kanon nga ikan iti sa bali agundaway. Brian,
Adda ka rin kanyak no kaayan-ayat mo ni Bernadette. Jak malipatan day ta, mami. Ipasyar ko to ni Bernadette dito'y balay. Tapno makapagamaam mo kayo. Isakbay mo nga ipakaam mo. Tapno, makapagpaisagana ag iti pangsangaili ta ni Bernadette. Itatakayan ayat mon, ibilang kumatan akas anak. Dahil na tinadamag ko balayan. Mangrugi ka nun into no may alawas ti pabrika. Sigun kini engineer manahan, nasurok asa nga pulo at trabahador ti faktorya, ti malatiw iti pabrika. Ngam ti kagurak, dagiti dadaulo amang ilablaban amang ngingato ti sweldo da, kat saan da apimanaw. Natanggan damad no kasta balayan. Ngam saan aya nga dadagiti direktor ti korporasyon na mga adal, iti arungaing dagiti trabahador. Ad-ado ti sumupya tabalayan. Dagbating palubo sa nakibiyang ni Rosano. Kay kayat ko kumaamay matangan niyo ti panaglukat ti pabrika tatang. Ngam ti pampanunotag. Amangan no adda makabigbig kada kayo. Kat may danon da kadagiti salva. Anak, saan nga iti agnanayon kat makapaglimeng ka kadakwada? Saan pa ya panawon tatang? Inton ipasyar ni Brian ni Bernadette Ijebalay. Masapol nga da kayon ton. Mom, kasta unay tiragsak ni Brian anang ipadamag kanya, akayan ayat na ni Bernadette. Dayawan ni Emma anti kinapintas ni Bernadette. Kanasingpot ka no, pay. Naimbag man, ta saan akas kadagiti daduma dita nga anak ti babak ng amata pobre. Nagpintas dito balayo. Mabuyat ti si Bubukal a San Cristobal. Dayjay ti mall, kan ti kondominium. Adda kami pa lang di Amerika, idi pinatakdar da ito ni mami. Oh my God. Agur uray ni mami. Nagpintas ti balayo, Brian. Gusto ko na ti panagtipayok. Tsaka padlokin ni Brian. Agner-nervyos kan samet. Aglamlam ni isti, ma'am. Oh, Brian, ada ka naman kaya man. Dumanon kayo. Mami, ni Bernadette. Naimbag malamyo, ma'am. Nagpintas dito balayo, Brian. Mabuyat ti si Bubukal a San Cristobal. Dayjay ti mall, kan ti kondominium. Adda kami pa lang idi Amerika, idi impatakdar ni mami dito eh. Oh my God, agur uray ni mami. Nagpintas ti balayo. Gusto ko na ti panagtipayok ng tsaka padlokin ni Brian. Agner-nervyos kan samet. Aglamlam isti, ma'am. Oh, Brian, ada kayo kaya man. Dumanon kayo. Mami, ni Bernadette. Naimbag malamyo, ma'am. Gusto ko na ti panangmingming ni mami ni Brian kanya. Nervyosa. Mrs. Richmond, maragsakan na ka makamam mo kada kayo. Maragsakan ak matamakaam-amukan ka, Bernadette. Isumat lang nga ayatan na kaunay ti anak ko. Nagpintas ka. Uray da kayo. Napintas kayo, Mat. Ubing pa'y tila ngayo. Kasla, una akto pa'y ngam iti da kayo. Nalabas matday tapan ang idayaw mo kanyak, Bernadette. At dayo na pimpintas ka. Damo pa ilang agkita kayo. Kasla na singod kayo launa yan. Itay damo. Aglo na kakastaw na iti panagnervyos ko. Ngam gapo iti napasik a panakisarita ni mamim kanya kan. Ala, madamdaman ton nga ituloy tayo ti agsasarita. Mangrabi tayo pa'y. Amok nga agpapada tayo ang mabisinan. Ni maurin na ti umawawag. Hello? No. Ang mga namarabian na
anak to na makasangpot, Rosano. At ang amin dinar aya kapaskan, kadwak ni Dad. Sige, awan problema. Yan nga dyak mga pakada, nakalaki da problema, Rosano. Ang mga nagsubang ta, kat ag nervyos man ni Bernadette, siyak tumanan ti mapabasol. Ada ka di pa ibagam? Awan sa bali aga po nang imawaga, tudi ag pakadaklaan kan ka. Mabayinak nga ron. Tada sa nga ili tayo pintas abalasan. Naangaw kayo gayam, Lolo. Siyak lang aro din ti mabain. Ituloy mo lang patimangan, Bernadette. Kinapudno na. Jak amo ti pilyag ka na gito na idasar at araw. Nagduduma putahe. Pasig a karne. Naimas da ito'y chapsuy, tatang. Ramanan niyo. Nalailo kan manangisagot kagayam, Bernadette. Napintas ka pa. Nagasat launay ni Brian, iti panangaklon mo, iti panagayat na. Agyaman naglaon na iti panangdayaw yung kanyak. Dahil la kuma naalak ani iti mabisukol iti danaw ti kayat ko asidaan. At uti maibulon na nga inapoy. Naimas na talaga, Lolo. Ay, nakaraman kagaya man iti bisokol, Bernadette? Ay, uwan, ma'am. Idi nakipanganak iti balay damean. Mangmangan kan maurin. Isardeng mo ti uminom iti arak. Dad, sa anak to na makainom ng mga anak ko. Madamdaman to data. Puray ako makaiton nga ginom. Ang mga no parbangon to ninton sumangpetak. Nagtutulang kami kadag iti amigo kan amigak. Adi maray iti dahi ti apasken ngagmamadyong kami. Agpapada tayo gayam di plano. Awan di problema ka ni Rosano, tempakadak kan ko anak. Kat, da kayo nga eh. Niya. Maurin. Kumita ka iti dahi jaya banda. Di katuwagangam. Ni mga milyonar da ngagpaiso. Amang ano saan amatuli ti plano no kastoy. Anya ti kadana ditoy. Aday ta. Nakita na tan ni Abalayan. Kit umayin ditoy. Nakadaan ang tagaya man dito balay, Brian. Diyak na pupuotan, gapo iti kinaragsak ta nagsarsarita. Itay pa lang adata iji balay mi. Nakaragrag sa kakon, Bernadette. Agyaman na, tapingat gamtikid daw ni Mami, amam-amo na ka. Nakapimpintas ni Mamim. Kas malasang pailan. Dahil tatiga po na, asaan a pinalubusan ni Daddy, amam-amo na ijay Singapore. Empleyado na kanula ang iti may sa negosyo na ijay. Nataanganan ni Daddy, idi nagamamuda. Nagasat ni Mamim. Gaputa nabak ng Amerikano, tinakaasawa kin ko na. Wen, ngamsan lang nga dayta, Brian. Sigon ka dagit istoryam. Nasingpat day di dadim. Uwan, nasingpet. Nasayaat ka dagiti empleyado na. Bagay dagit ni dadim. Nasingpat ni Mamim. Damo pa ilangan nakita. Naisingit kun ti bagit kan ko na. Agyaman naklauna iti dayta. Ni Daddy, simbang pwetan. Isanod kon ti kotse. Batog gayam ti ruangan nyo tinagsardangak. Kababain pa'y kini Daddy. Nay, ano pa lang dararamidam ni Tiruar anak? At na inalamiais. Urayam ka day ang makasubli ni Brian. Tatang, saan yung at aladlaw? Aging ka ita. Tsak pa'y laang maawatan da ito'y amarikrik na itay makitak ni Bernadette. Nay, apay, ada ka di problema mo kini Bernadette. Nasingpet kan
nadayaw, nakapimpintas pa'y. Adan adlaw ko kadagiti matana. Diyak ko makayat alagi panti na palabas. Ngam, malagip ko. Gapo iti pa nakakita kini Bernadette. Ni Rosano, ano, ni Maurin ti malagip mo. Diyak sigurado tatang. Ngam, pampanunutag. Awan nga ti aglamlamang akinaungat kadagiti mata ni Bernadette. Na, kasla, di ka maawatan, itinayta ako nam. At tinadlaw ko, nalanay dagiti mata ni Bernadette. Kasla, ada nakalimang aliday kadagiti mata na. Anya ko mati problema. Idinto tabak nang da. Aywan, nga makaturturog kayon. Panawan daklatan. Wala nga Rob, anak. Sige, panawan ka pa'y. Sige, tatang. Tsak maawatan na talaga da ito'y amarikrinak. Ang apay ko mamariribo ka, nak. Napatag kanyak, ti pagragsakan ti anak ko. Hinaklon mo gaya man ni Brian. Inawis na kapay na ibalay na. Tapno amom ti mami kan lolo na. Isungot na gaya masaan ka amaawagan ni tayo. Daddy, pasensya kayo na kumano jak na ipakada-kada kayo. Saan kayo ko mga agong-ungat kanya ka? Apay ko mga gungatak. Napatag kanyak ti pagragsaka manak. Sapay ko saan ka nagbindot? Nagkarin ni Brian, asaan na nga aramiden dagiti nakairwaman na iti Amerika. Aga po tinang pilitan ni mami na, ang nagawid ditoy. Nasaya tunay no kasta. Isaganam ko matibagim, tapno saan ka masaktan. Sapay ko matasan ang mapasamak dayta, Daddy. Wala. Sombra ka ni ti kwarton, tapno makainanaka. Maturog kak matan. Inyawag ni mami nga dadarayan da apasken ka ni lolom. Naglaka ka matan na naumabalayan. Nagbakada ka matan. Jak narwa ma makapagbayag iti kastoy apas ka na balayan. Kandag kaya tagpuyat. Saan mo tunay nga isupay tinalada o nga oras iti rabi, Mami Leonarda? Madamdaman to nagawid kayo o tagkuyog tayon? Uray, takadwa mo ni Daddy Maureen. No kasta, saan ka napaigawid na balayan? Itulnog ka lang naging kay tinang iparadami di kotsem. Saan na naskan? Kabaulak abalayan. Ay. Dahil ba? Tasaan na nagpaigawid, Dad? Hintay pa lang makasigarilyo, Napakadaakti sa sangkotyo, Mama. Agtugtugawa kiti beranda itay nangag ko ti panagbusi na yo. Nagsapa nga mina na nakaturog ni Berting. Awan ni Berting. Impakada na itay bigat nga agawin ni Gibalayda. Intun maminsan nga aldaw makasubli. Awan gayam. Nagkita kami kada Maureen kan abalayan iti party. No kasta, talaga nagkuyog da nga gama. Gaputa kaduana ni abalayan, imunaklata na nagawid. Hammo nga dapay lang aramiden da kalpasan ti party. O sige, Mama. Sumra ka kuniti kwarto. Saan mo ka din na kayat adanggan, ti daduma pa'y nga ibagap, may panggap kini Maureen? Saan ang anas ka na, Mama? Amok, kabisado mo ti aramid ti asawang. Sikat ti makamo, no baybay amlatan. Uy, naglaka kayo na naumadad. Apay pinanawam dagiti kadamagmadmadyong. Talaga kagura ti bagik ti agot ti sigarilyo. Apay ngamin nga sit ganda. Madyong lang agbayso ngam dakkel ti abak ko. Oh, sarga ka di pa nga agawid. Agparbangon nak dito Ang mga no dituyak pa'y kiti na maturog. Nagtutulagan mi kadagiti kakadwa kasapaan min tulangan ti mapani di baypay. Ang mga nuan niya ti mapasamak yo, no sapain nyo ti mapani di baybay. Amok ang nabarteg, kinapuyatan kayo.
Brian, anyot orasan. Alas 5 pa lang ah. Nagsapan nga umawag. Hello? Naimbaga bigat mo. Nasingak sa amot kang titulog mo. Apag iso makariinga kita umawag ka. Aging gaita. Nakaraglag sa kakpailan. Oray siya. Nakaragrag sa kakmat. Sapay la kumatasan kantong agbaliw. Jak to agbaliw. Kapot tayo ayatan gaunay. Ay ayatan ka matunay. Naragsakak tanam amok ti pamilyam. Nagsingpat ni mamim. Nasingpat ka na anos. Huwag gayam. Amo ka di ti pamilyam agayan ayatan. Ni daddy pa lang ti makam mo. Impakadat kan kwa na ti panangaklon ko kan ka. Bigatan ni tayo madlaw ko ti kadamit abay ko. Jak nadlaw ti sasangpat mo. Nalabasan atay nga ti Rabi di pimanaw kami kinida di ti Paskan. Pinilit na kanagawid. Plano may kadagiti barkada kasapaan mi ti mapani di igit ti baybay. Nasapa pa lang. Kasla saan na nakabaylan ti bakik. Nakapsotak. Nasakit pa iti ulok. Iso ngay tuloy ko ti maturog. Mamigat ka kumapay. Agar armo sa itandad Bernadette kan mama. Agkapeak pa ilang arwad sa ituloy kong to ti maturog. Asibayan nakman kiti. Kasla maulaw ak. Daddy, Mami, mapana kiti pagadalan inton madamdama? Mabalin ka din ti agenrol? Mabalinan, Mami. Nasaysayat nga agpaiso no masapa ka nga general. Agatang kamuten kadagiti masapsapul mo iti pagadalan. Kan, masapula ka barbaro amin abado mo isuot mo. Ngan gayam, malagip ko da dya Brian. Matuloy ka di nga agadal? Wan, Mami. Awan mo tiraramidan na. Nasaysayat nga agadal tapno sana may barkada. Awanan ti problema, naka-enroll kan. Agpada ta pa iti kurso. Deta akurso ti kayat ni mami nga adala. Tatulungak to kano amang imaton kadagiti negosyo mi. Ay, nakalukatan ti muli ti kasting oras. Agdiretso ta niya gatang kadagiti masapol tayo ti panag-eskwela ta. Pambarantan to matangag pasyar. Agmirindatan to pa nga muna. Awan sa mater aramidang. Mga mabalin nga agmalmalam tangag pasyar. Sige. Nadaki di balay. Awon mat sa balay nga araramidag no di agbasa iti libro. Ay, nang lukatan di pabrika. Mano amin dagiti trabahador yaw. Saan pa lang nga iso ti adu tatang? Awan pa isang agasot. Mangrugrugi pa ilaang mat? Ay, ano na itan? Ay, agasam na ita aswildwam. Sakbayan ang rugi ti pabrika tatang. At dan dagiti kontak mi nga gatang kadagiti produkto mi. Iso asan na problema ti pagpasweldo. Sana bahaliasan kami pa ilang nga kumita unay. Ano tinagasto? Iti panangbangon mo, iti pabrika. Sa anak akasla iti kaadwan a negosyante tatang. Kaya't dati makabrut adagos. Napatpatag kadakwada ti dakkel a maganansyada. Ngam ti pagimbagan dagiti empleyado. Ay, talagan samot akas na tinegosyo, anak. Tay ko na akong tatang. Adalakat basit adumkat. Ininot to a makaabrotak iti nagastos ko. Nangina matunay ti pangilakpan ka kinhupay ti dadya adaga na panantayo dati. Nangina ngaminan ti daga dito San Cristobal, Rosano. Ado nga dagiti napatakdera pasdak negosyo ken apartment. Nagluko sana namin pinsang tiili tayo. Malabsan dagayam di pabrika. Damag ko ng rugi na kanon. Rosano, isardeng mo ti kotse. Apay dati. Kasla ni Laura tinakita. Anya ti kunayo?
Ni Laura? Wan, kasla iso di nakita. Ngam, nakadayon di kotse. Pagandaro mo't lang tilugan ta. Kamakabang ta na ya kotse, Rosano. Saan ta na makamakam dati? Agsasaro no iti lumabas sa dadakkel at truck na nagkarga iti darat. Oh, Kaya tiyo asawan, naglugan ni Lore ti dayja kotse. diyak sigurado ngam, iso ti pa nagkita. Amang ano agar arapaap kayo lang. Ah, sana ka nabartag itkulak. Ne, umawawag ti sekretaryak. Amukon. Ipalagip na siguro nga damitin ko iti alas 10. Dali ba't ka nalipatak? O sige, iti siyag nagtulangan iti nangibatyag iti kotse Rosano. Taure siya, at damot papanak. Wanda. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Naimpaglakit din. Tanakalugan akong itay iti kotse, iti nagsardeng ti kotse ni Rosano iti sango ti pabrika. Ang mga nodyak kumamaliklikan ti panagkita mi. Kasaritak ni Norman, intun makasubliak iti opisina. Masapol nga parang nga iso ti akin kuko iti pabrika. Sa anak pa'y anak kasagana ang makisango ken ni Rosano. Manipod idi naklon ka. Kanayon matan nga kuy-kuyog ta. Kaya't ko akanayon nga da ka iti dinak. Inton mang rugin ti klase. Kanayon ton nga kita tayo ti pagadalan. Ngam, ada pagpatingkaan na, ha? Masapula saan ta baybayan ti panagadal ta. Kanayon lakit di ang makitkita ka. Naragsak akon. Igaad ta kumati agadan. Uray anak na tadag iti baknang. Dumala ta ti adal na. Aywan gayam, agtulad ka di matlang agadal limian. Wan, agpadadakin ni Iman at tulungan ni Mami. Wow, naging baga talaga ni Mami man niya. Ay, anya nga tano pa siya rin ta ni Mehani di balay ta. Sige, mapantay di balay da. Mapantamat lang ijay. No adan to pa'y panawan ta. Ipasyar ka talo ni Lolo. Natuloy kayo kadimatlaan kiniabalayan ni tinapanan niyo. Wan, ngam nanginaunay ti pangilaklakwan ti akin kukay ti taga. Gapon sa mataamuda si katimay isang aking kukway ti korporasyon. Panginaan da kamit launay. Nalabsan mi itay ti pabrika. Nang lukat gaya man. Awan ti bibiyang ko. Di mo nituloy dayta. Dagiti negosyo tayo laang ti pagibiyangan tayo. Kalpasan na pimanaw dagiti daduma at trabahador. Hawanan ti problema iti faktorya. Sige. Mapan ko pa'y kitaan dagiti empleyado. Sige, mama. Mariribukan ak matan ni tinaibagan ni dati. Ngam, ni nga talorang agpaiso na dyan. Ngam, anya ti kaadana iti dahil dyan pabrika. Maurin. Itaman pa yung adda ka. Nagapanyo ka ti daddy. Nagkuyog kami tayo kini Rosano, anang kita ti tagilako adaga. Sanda ang nagkinawatan iti presyo. Kaya tadabay na banak. Amoyo ka din no asino ti kinasarita kiti cellphone ko itay laan. Tay binaod ko amang sapul kini Laura. Nakakasi ka to ti panagbiag na. Nagado ka no pa iti anak na. Anya? Daydayawan launay dagiti dadakkel ni Mehan ti kinaman nagtulong ni Mami. Uray bimak ng kano anak asaway ti Amerikano, sana nagbaliw. Isa ka na yun, bagbaga anak ni Mami. Nga ipaypayso kung ti agbaliw. Uwan niya, agtuloy ta ititalo ni Lolo Alipio.
Anya ka diti aday jay. Sa pangaldawan. Ijay tanto na mga aldaw. Brian, isabing mo pala ang tikotsem. Umawawag ni Mami. Ops. Hello? Sa dino ti ayan mo? Naggapo kay Universidad, Mami. Ngam agawid akon. Agawid ak mata. Mabisin akon, at inasaya at pagkiti. Akita ta lang dito restaurant asiko na pang panganan tayo kadadadin. Oh, sige, Mami. Okay, bye. Brian, pasensya ka. Saan ta matuloy? Naimbaglakit din. Tanda ti karni nga pabalon kanyak ni Lura, alinutok anayon ti pangaldaw ko. Anya da ito'y lolo? Ah, dahito iti kun ko na kaniti babiso ko. Inalak dahito iti piskarya di tadanaw. Kasla na imas tila nga na, lolo. Kayat mo. Ang mga nuag kagatol ti karomukum mo ngagsida iti dahito. Ay nadalos mo't kitay. Padasik sa, lolo. Buyaan ti panagsultop ko. Tapno ang mom no kasano ti agsida iti piso ko. Agasam, Amerikano ng agsida iti biso ko. Ilocano mo't ni mami. Isa, naglaok na Ilocano kan Amerikano ti darak, lolo. Uray ni Bernadette. Saan pa ikit di anak karaman iti daytoy? Ay, kasanaw. Baknang da. Ay, kat pagananuda ko man, tinano mo asidaan, tinakurapay. Kadwa ko mga umay ditoy, lolo. Inawagan ni mami na. Ni daddy na pailang amin ti makaamo nga agayan ayat kamin. Day ti magungguna, iti kas iti dayjay allorang ambisyosa. Nakarkaro man gaya man di pa nagrigrigat na. Ngam ti pakas daawak kini Maurin. No anya pa'y lang ti pakaibiyangan na iti dayjay a babae. Dahil ti san ko amawatan, abalayan. Di na ibaga pagsilusan na pailag. Ni Bernadette, mo kapag silsilosan na. Ay, ang yalagid din ni Maurin. Bukod na nga pagsilusan na. Panagrik na, saan nga'y ayatan ni Rosano? Ket ni Bernadette lang tinapatagkan ko na. Ngam sabali ti asawa. Sabali mo ti pamatag iti anak. Ngam, makamu kailangan na mangawat iti ugali ti anak ko, abalayan. Ay naimbag nga ruda, tasanda ka anasit ganda Rosano kan Atty. Flores. Dakilaki di ariribo, no maamuanda si kati akin ko iti dayjay a pabrika. Kinasarita ko na naimbag ni Norman tatang. Masapol nga agtalin at ti panakaamo dagiti tao nga iso ti akin ko iti pabrika. Ang saan aya? Ni Atty. Flores ti nangi ahente kadagiti ginatang yo adaga. Isungag pa iso tatang. Jaklam mo, no anya ti aramidan ni Mrs. Salva no madoktalan na dayta. Amangan no ginura da nga gabalayan. Anak, Saan nyo kumapanunutan ngayon rantak? Tapno addan to pagsubangan da tatang. Ni Atty. Flores ti mismo ngayon masidag ka ni Norman. Siyempre, kwarta ti pagsasaritaan. Nung atasan nga inawagan ni mami na ni Bernadette. Ang mga naagpada kami kumaki ni Bernadette, anak karaman itinitib abisukol, mami. Ket, anya nga mayat tiraman na? Naimas mo't. Ngang kasla maramraman nakpailaan. Naimbag man ta na pagsidana ka ni Lolom. Ngam ni Bernadette, kayat namat nga ta? Saan mo't anaarte, mami? Makipangpangan ka no kada mian. Saan lakit di makapadakas iti salon at na? Naimbag ta saan asumno ti sakit na no kas dyan nga kuy-kuyog kayo.
No saan lakit di amang ipaunag iti maikontra iti bagina? Kun no saan ang masakitan? Saan, mami? Sigurado nga tani Maureen. Ani Laura di nakita ti amuna di Nueva Ecija. Ang mga nuwag kanagnagan talaing. Nairan na laki din nga agpadada at taga Ilocos. At danto pa yung kanagnagan kan ag-apelyedo ng agkabaranggayan. Mabit man lang. Aging gakadita. Isaksakit mo pa'y lang, dayjay ababay. Mamata bosisyo. Ang mga numangig na kay Bernadette. Asla nasakit tinaka mo, akas tauna yan ti panagrigrig at ni Laura. No ti asawam ti pangibagaam ni ti dayta. Sigurado lakit ding agsubang kayo. Siguro ni kinamonitor ko. Di makalman ng t-share sa nagatang ni Mrs. Laura Richmond. Apay nga tanga agtibayo ak. Tunggal mabasak tinagan na. Gapo ka di takanagnagan ni Laura. Imposible nga iso. Takas na amuan ni Maureen. Adda ka no ni Laura Genovese siya nga agrigrikan. Nagsakit iti pampanunutan niyo ha, Daddy. Urad da kayo dito balay. Negosyong samat lata ti pampanunutan niyo. Ko. Malagip ko gaya. Kumusta kayo ka ni Brian? Nagkuyog kami nagpasyari tayo bigat. Nagpasyar kami pa'y ay di balay damian. Ayun gayam, agtuloy ka nung agad ang limean, tatulungan ti mami ni Brian. Managtulong. Manomat lang kan kwa na day tangay, Daddy. Nagadukanugan ti negosyo na iti Amerika. Richmond, ti apelyedo ni Brian, saan ka di? Wan, Daddy. Apay? Malagip ko lang. Intong agkuyog kayo manan ngagpasyar. Ibagam to man, akayat ko ang makasarita. Makadanon kan kwa na day ta, Daddy. Wan gayam, da ko makidawag kada kayo. Ano mabanin? Saan nyo ko mga ibagbaga kada mami kan lola ti maipanggap kada kami kini Brian? Ang rona kini mami, amangan mo agungat. Ang mamuan ng tumot laing. Ang mga no ad-ada makaguran no ilimod bukin ko na. Siyakton amis mo ti mga ipudnukan kwa na, Daddy. Ngam saan pa'y nanga kadagitoy? Nagsayang nga rod. Naira na pa'y mat ngay nawagan nak ni Mami. Hangam amom, kalpasan anangal daw kami iti restaurant. Nagawid kamin. Ayun gayam, amangan no malipatak nga ibaga. Kaya't nakakanwa kasarita ni Daddy. Maipanggap itian niya. Diyak ka mo. Diyak kong dinamag. Mabutang kakadiki ni Daddy. Ha? Pilya day nga isa mo ha. Kaya't nakasutilan. Makakatawag lang amin itinangam. Napinpintas ka manan no naragsak ka. Amom, nakaragragsak no kanay nga kuyog ta. Sikat tiragsak ko, Brian. Katsapay la ko man, kasaan tong agpatingga ti kinaragsak ta. Kas nagmamayuwak pa'y lang. Nakaringak madmad iti bagay. Ti amok no nabanugak lang. Ang saan kaya? Ay talaga lumakaya kong. Kita. Ay. No alayan ti apaw, timpabulon na kanyang kabiyag. Ay naragsak ako na pumusay. Gaputam mo ka natalgadan ti biyag ni Laura. Kan nagbaliwan ni Brian. Sapay ko ma.
Itultuloy na ti panagbaliw na. Inakman kit din agluto iti pangaldawak. Ta sakto agtumar. Ket ituloy kong to ti aginda. Bareng sumaya at tuntirik na. Agyaman agta pinadayawam ti awis ko, Brian. May panggap ka di kada kami kini Bernadette, ti pagsaritaan tayo, sir. Naragsak ni Bernadette iti ayan ayat siya. Sapay ko mga rod, di kan pagbaliw, iho. Pinagkarinak ni Bernadette, sakbay nga aklunan nak, sir. Diyak to pasakitan ni Bernadette. Agyaman ak. Unigayan, kastaw na iti panangindayaw ni Bernadette ka ni mamim. Managtulong ka no? Di mat Richmond ti apelyedo? Uwan, sir. Amerikano ti amak. Robert Richmond. Laura mat tinagan ni mami. Laura Richmond? Uwan, sir. Apenas daw kayo. Pada kami stockholder iti korporasyon. Laura Richmond tinagan na. Kanagnagan ni mami. Ado tinegosyo ni mami. Ngamjak amo nga stockholder iti korporasyon nyo. Nasayahat no nasingid kayo iti ama ni Bernadette. Ngam, kunam asaan pa'y nga mo ti mami ni Bernadette nga tan relasyon nyo. Mga alaala ka no lang itinapinta sa gundaway ni Bernadette, mami. Ngam, adda na patpatag ang nagpaayaban ti ama na kanya. Nakigtot idinaamuan na Laura Richmond tinagan nyo. Tapay ka no. Kanagnagan nyo ka no ti maysa nga stockholder ti negosyo da. Weno, da kayo matlaan, mami. Ha? Kaya tasawan, darosano kan maurin dagiti dadakkel ni Bernadette. Kanagnagan ko lang nga talaga, Brian. Ay, anya ka no ti nagan ti korporasyon da? Ti Salva Group of Companies. Kayat mo asawan. Ti kababaknangan a pamilya dito'y San Cristobal dagiti dadakkel ni Bernadette. Saan nyo pa'y gayam nga amo dayta, mami? Brian, kastoy ti aramidam, inton pagdamagan na kamanan ti ama ni Bernadette. Nairanra na lang, ngagkankanagan kami ti dayjay a Laura Richmond, nga stockholder iti korporasyon da. Dayta ti imbagakin ko, ana. Nasdaawak mat. Nung nagdadakkel dagiti negosyo tayo iti Amerika. Sige. Mapan ka na ginana. Sumrikak matan iti kwartok. Magagaran ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumarulo ngayon kami patangatang. Saan ka makaturog amang pampanunot iti nagsaritaan mi ka ni Brian? No kapayatsak namuan adagos. Kanyan akinaangaw dagiti pasamak. Saan kami ang nagkatuluyan kini Rosano? Gapo ka ni Maureen. Kalpasan na. Dagiti anak mi. Tiagayan ayat. E dito nga awanan panggap ko nga gibalas. Kadita. At atapan ni Rosano asyak ni Laura Richmond. Saan pa'y apanawan nga agkita kami manen? At yat orasan, awan pa ni Maureen. Di na ibaga nga damanan dinarayan na apasken. Rinabi ilangan nga awan diti balay. Lumuna, tadi na sumbatan ti awag ko. Rosano, apay, siririing ka pala? Sa di naman ang tayan mo, agtengan tirabi. Masiknan ka matlagayam kanyan? Baybayan ka lang karagitir aramidem. Kabayatan ko maadi pa'y panagsisireg. Anda panawin mo ka ni Bernadette. Nagkuyog kami, anang aldaw. Di mo ibaga ang awan panawin ko kan kuana, ha?
Sige nga, Rodan. Saan na kahit nga ibagati ayan na. Ngam, amangan na adamanan iti kasino. Talaga di mo maisuro ti asawam, Rosano. Sigurado, nga damanin iti kasino dayjay. Manuribo ti may papaabak na tunggal rinabi eh. Babalawan nak ni mama, idin to ta indil-dil nak idi. Ngam siyak ti pabasol na katagpay suman. No sa anak ko manarkop iti soliso ka. Apay, asaan ka makasao? Mama, no sana gapo ka ni Maureen. Awan kumamot ni Bernadette. Kaslada yu ti sungbat mo. No amirisan niyo na yung bag. Maawatan niyo ti kayat ko asawan. At daditan. Ano santay langan ni Maureen? Maring addan tumutla pa nagbaliw na. Saan kumaan nagdamag ni Rosano kini Brian, may panggapitinagan ang Laura Richmond. Asikaday ta. Di mo kumapay na doktalan at isigod akayan ayat mo ti ama ni Bernadette. Ti pamilya dagiti nangiruruman kanyak. Ay, kay kasano nga ro day tuyay. Agpimpin na tigdalaunay dagiti agayan ayat. Tatang, ni Rosano pa'y lang ti makaammo nga agayan ayat dan. Ngam numaduktalan day ta ni Maureen. Jack lamon. Uray ni Rosano, numaduktalan na. Asikati ina ni Brian. Inururumandak idi tatang. Kadjak kayat akas tamanan ti aramidan da iti anak ko. Jak ipalubos. Masansang aramidem na ito'y. Ni Bernadette kumati panunutam. Noon niya ti bunga na gito'y nga aramidem, Maureen. Dan, sanda ko ang pigbigatan. Saan ka ngongongtan, ngembal palagipan ka lang? Saan nyo nga dadapag sakitin ti hulok? No sana ka nakasangpot ti balay, amo dalatan nga daak dito eh. Nga magparparang akong konsintiran ka. Nalokwak nga, ma'am. Mabali na kasta di ba nagkitam kanya? Ngam diyak kanunungan ti aramidem, Maureen. Dahit nga rod, Dad. Nakabaybayag kayo nga abogado. Baknang kay kuman. At diyak kaya ta may padaga kanya. Diyak mawatan man niya di problema. Naragsak ka kumahay ti pamilya. Kasano nga ibagayo na ragsakak? Awan mangipatpatag kanyak. Ulit-ulitam ng ibagbaga kanyak na ita. Adakan ka. No apay asaan ang naragsak ti panagdinayo nga kasawa. Sandak ka diya sardingan, Dad? Kaya tiyajak pulusan umay dito'y balay? Adakin ka no kaguranak. Nga mar-aramidek lang ti pagrebengak kasama. Yak kaya apagbabawiyam to ti amin. San ka kuma ang ipada kanya? No sandak mo't lang ang gaan, panawan kayon. Talagang nga ipaspas ni Brian ti agar-aram kan ka, Bernadette. Nagsapa ngay may nagpasya. Saan mat ngayon may mami? Nakitak di tarwar. Diyak nakasarita ta pimano mo't ladakos. Malaksin nga ang mga ni Daddy Mlaan tirinantana. Amangan, mami. Itayak pa dito sala sa nakatugong agpaspasa iti libro. Namigat kayo ka din? Madamdaman ton, maturog kak pailaan. Kaano gayam tiro kiti klase yo? Ento no may alawas, mami. Nakasagana akon. Nagatang kung dagiti masapol ko iti pagadalan. Ti panagadal mo, ti pa may Sam, Bernadette. Nasaan ko mapimano ni Brian itay? Kasarita ko ma. Sige. Magkapungtot sa ni mami ang simang pa. Apay nga ta. Ay, kasano lang atan numamuan na akaayan-ayat ko ni Brian. Mayroon ranalangin baka nagnagan ti mami ni Brian. Ti may isang stockholder ti korporasyon. Kat ni Laura. At dakano di Nueva Ecija nga agrigrigan. Nagungat ni mama. Hindi bagak nga amang ano ka nagnagan lang ni Laura. Oh. Nagado a problema ang masapol nga si kaswag.
na inainayon pa daytoy. Nagasaritag ni Norman na balayan. Iswa talaga takin ko kwa iti pabrika. Sigurado ka kadi iti dayta abalayat? Ang mga no dami matlaan. Baknang ni Norman. Nagdakkel ti balay na. Saan na nakaskas daw? May isa ka no nga executive iti dakkel na korporasyon ng Amerika. Sakbay nga negosyo ditoy. Ang mga numabalin mo aduktalan no anya a korporasyon tinagtrabahuan ni Norman. Nalawa ti Amerika balayan. Amok dayta. Naman niya ti amu tayo. Ang mga nukamang ti dakkel na sindikato. Anya? Posible, saan ka di abalayan? Nalimad ta ti panagraira dagiti sindikato iti droga. Nagkakasakit din ti panagpampanunot na ito'y at tao. Kabayatan nga pa'y klase ni Lolo. Agpalabas sa kiti oras dito'y talon niyo. Ay nasaysayat dayta ngamiti may barkada ka, apok. Awan pa'y tinamamok apakibarkada ak, Lolo. Malaksid nga tano agad adalak ton. Adamot ni Bernadette. Apang ipaayak iti panawon ko. Nasaysayaat no di mo masurutan ti makibarkada manay Brian. Saan kayo kadi nga agkita ka ni Bernadette? Nasapak ana pa nagibalay da, Lolo. Ni daddy na lang ti rinantak. Apagbitmat lang ti panagsarita mi. Imbagak lang ko na. Ti pinaedanon ni mami. Aka nagnagan ti maysa nga stockholder ti korporasyon da. Ay kasta ka day. Ay nuamum la ko Brian. Awan pulos ti amum iti napalabas ni Laura. May kagayam diti balay tay bigat. Ni mami tinangkaamuak. Angam saan ka matatimanon? Ni daddy ti rinantak. Yung sana ka nagbayag, dadakan pa panan na. Imbagak lang ti pinaedanon ni mami kinkuha na. May papanitian niya day, Jay. Tsak namin nang agtinagsaritaan niyo, edi. Adan sa kano'y stockholder ti korporasyon nyo, aka nagnagan ni mami. Kanagnagan? Kap-apelyado na? Kasta nga agpaiso. Ay, nagsayat ko man nagpaisan niya, Brian. Ta syempre, nagsusugpon ti negosyo dagiti dadakkel ta. Nadardara sa makapagkinaawatan da. Dahil mo tinapanunod ko. Mabalin ka din agpasyar ta inton malang. Pasensya ka na. Anda ngamin ni mami. Saan da pa'y nga amukin ni Lola ti relasyon ta? Maawatan na ko, ma. Saan na pa'y anak kasagana? Apay nga na problemahan nyo dayta, mama. Dagiti negosyo tayo langan ti asikasun tayo. Jak maawatan daytoy amarikilik na krusano. Nabara tirik na kiti dayjay anorman. No apay ngamin anak panunot na ti imay nagnegosyo dito'y San Cristobal. Mawatan kayo matket di. Kinapudno na. Nagsasaritaan mi dayta iti board. Napingat ngamin ngagkalaban nag iti call center na negosyo tayo. Dayta garot. Ngayon awan mabalin tayo. Ni Norman ti umuna anak kapanunot iti dayta negosyo. Di mat nakuna ni daddy, ijad dapay ija Amerika, aday tati pampanunutan na negosyo. Mabiit laan. Saan nga ta nga agam amuda iti dayjay anorman kan iti mami ni Brian? Day tati ka mo, mama. Malagip ko gayam. Kumusta ti paktorya? Pay nakasarita ni Engineer Manahan. Ay, agpasyarak man kiti ijay paktorya. Kasano nga tangag pa'y suday tuyan. Panagkunag. Uray kasano ti panangliklik ni Laura. Dandanin maduktalan ni Rosano. At ti anak ko, ti akin anak ni Brian, akayan ayat ni Bernadette. Ay, kasanon to nga talangay na. Inton mapasamak dayta.
Naulim ka, hindi pa nagbiag ti anak ko. Sa kalpasan na maririmok manayin. Ang no saan agapo ni Bernadette? Amangan, no saan pa'y nagbaliw ni Brian? Oh, lolo, nakapasyal kayo man. Apahayal si Katin ng ilukad. Damat kayong katulong yung nagsibsibog ka nagiti mula. Timulong ang namin ang nagsibog ka dagiti masetas. Nagmayat dagiti sa habong, lolo. Gaputa as-asidigat iti ruangan, siya kunti nang ilukat. Kat ni mamem, rimwar manan. Aday ti kwarto na ni daddy. Itay makapangal daw, nagsublimat lang nga nagidda. San kami pa nakapagsalita? Danunag man nga ron. Sobra kailatan, lolo. Umaik to dumanon inton madamdama. Agin inom ka matgayam dito sa alas yung maurin. Tiyan mo ti anak mo, matmaturog ka bailan. Dad, nasakit yung ulo, anak kariing. Isang umay nung magpailaan ta. Ago para kay banyo inton madamdama. Amo, ang nakagura ka kanya. Iso ngay maya. Saan nyo kuman ngay palagip na dyan, Dad? Diyan kagimulmula itigura ka na kayo. Nasayad no kasta. Nay. Damat ti anak mo. Wala, isardeng mo daginom. Amang ano kaya tiyo na kayong timang ibos iti dayto, Dad? Basit iti nabati eh. O sige, nakagdigosan. Dandanik pa ikit yung nalipatan ti sabtak iti airport. Kapilitan ang pinaunaklatan ni Berting. No pardasak tagpataray. Amangan no apaglanding to pa ilang ti aeroplano. Inton makatano na kiti airport. Adoon na yan ti pakaririmukak. Ti masabat ko. Mas na iso ti kotsa nakita ni dati ang nagluganan ni Laura. Saan? Tantani ako. Diyak napakadaan ti insiwat alugan na sumarsaro no kanyak. Kaslawan ang nyaman na nagpataray. Kalpasan ti dandani pan nakadungpar na kanyak. Umawawag ni Mamayin. Hello? Hello, Rosano. Sa dino kayan mo? Awan ka mo dito opisina. Sabtag ti may isang investor di airport. Dandani pa ikit din nalipatak. Pinaunaklatan ni Berting. Adagayam sa ngailin. Rabi ikan tong aruda na makasangpot. Mabalin, adda dinner appointment mi iti restaurant. Adda na patay kapagsaritaan mi. Agpasyarto kanoy di pagod po dinton bigat. Kasta ka di? Nagawid akmat nga rodan. Ngaminton rabrabi, ada papanak. Sige nga Rodan. Ituloy kong tagpa-airport. Amang ano dandanin makalanding ti aeroplano. Nas ka na makamakam ko ti investor. Bye. Magagaran ka ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa yung episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarulo nga yung kami patangatang. Nasapa ka nagawid. Anya pala ang ti oras. Nay, nangato pa lang ti inay. Alas 5 tatang. Nangato pa'y laang ti init at idog namin ti aldaw. Ada kayo man. Kwa. Awan pa'y pangal daw itay simang atak ditoy. Gaputawan aramidak di tatalo. Napanunot ko tinagpukan, iti kasamakan, ti kakaykaywan di ta bakras ti dalan. Isumat lagaya makastaunay tiling at yu tatang. Ay, nagmeryenda kayo ka din? Ay, kalkalpas ko ngay minom iti danom. Andaman na naglingitak. Ay, nasapa ka man ngagpayso asimbang pay. Panggap ko itay ti agsubli iti opisinak. Namdya ako nagtuloy. Kalpasan ti pan nakasabat ko iti kotse ni Rosano iti Airport Avenue. Apay,
Kabuting mo ka diti panagkita yo, iti sigod akaya nayat mo. Awan tiga po na kita kami pay tata. Adda. Gapo ka na Brian kan Bernadette. Tatang, apay nga isuda pay laan. Agul uli makantibiyag ko. No kaano ana singpatan ti anak ko. Kay pasan na. Anak, uray siya. Numabalin la kuma. Ang sino ka mang lapad iti pagragsakan da. Ay sana rumba nga may ramraman da. Tawan ti basol da. Dayjay, nakapaglanding ang ti aeroplano. Nakamay-mayat aboy-buyaan ti panagtaray na iti runway. Isu ka din ang itugot ka iti telescope. Taday tatiri ng dami ti panagpasyerta niti igit ti Baybay, Brian. Pasensya kan. Inawis ka nagpasyar dito Kat rumbang kumaasi ka ti nakaiturungan ti imatang ko. Awan anyaman na. Sa anak mo possessive. Kasla nakasasa daglang ti airport, manipod iti dayto apasat ti igit ti Baybay. Talaga nga si Daglaang. Day talaga na yan tinagbaitan da iti daytoy alugar. No kumasan amabalin amabannog ka. Sumangat ta iti kurooy wenno, awagan da iti Sanjun. Napingpintas ko mapagbuyaan ta ijay iti ililunak ti init. Nabayagan na kahit ko ti makasangat iti Sanjun. Angam sayang. Saan ngamin amabalin amabannugang? Mabalin ko mamakisangwa kadarosano. Kadagiti sa nga ilin amang rabi iti restaurant. Nga, makasingak lang iti panagsasarita da. Sana bale? Nakapagpakada akong kini Rosano rumwara kinton rabi. Nga maginanak to pa iti kwartok. Kalpasan na makapangrabi kami kada Bernadette kan mamilyon nata. Agdiretso kami kumaki ni Bernadette iti balay da. Kalpasan ti panagpasyar mi iti Baybay, mami. Nasarunong mitikot si ni mami na. Iso sana ko na nagtuloy. Saan na kayo nakita? Jakla mo, mami. Nagna kami iti sa bali adalan, nga agturong matlang iti balay da. Ti ama ni Bernadette pay lagayam ti makaam mo iti relasyon nyo. Kasano no maduktalan ti inana? Nga ilimlimad yu ti relasyon nyo kat pawilan na kayo. Mami, Ano ti aramidam no kas pangarigan? uso ka diti kasta mapaspasama ka dito lugar yo, mami. Wen, ada mo paspasama ka kasta. Aglalo no nakurapay ti kaayan ayat ti anak da. Uray magdagi ti babak na. Jak amon ka sa naasong batan da ita sa lodsod yo, mami. Naruam kay diada ka pailang iji Amerika masukan-sukat ti kaayan ayat mo. Into naghadal kan iti universidad. Adun to ti maam-am mo manapipintas. Sa bali ni Bernadette, mami. Isupay lang tinakarik na ak iti kastoy apan nagayat. Napan kagayam iti opisina ni Rosano itay malang maurin. Naimbag tanadanon mo pa'y. Saanan, mami? Itay nawagak. Agturungan iti airport amang sabat kano iti may nga investor. Amang narabiin to na makasangpat. Ada ka no napatag na pagsaritaan da. Naginana ako mapailaag. Nabannog laki di ang nagbiyahe. Agpasyar ka no igi pagod po dito bigat, mami. Uray ta makasango da kamot amang rabi, mami. Naragsaka kon. Mabalin na kumamot ako yugan ngagpasyar jay pagod po din don bigat. Uray sumurot tayo. Nagmayat kat kuman ngagpaisan niya, mami. Amang ano sana masango ni Daddy and Bernadette? Sana masango ti agpasyar. Adulakit ni Teramidon na edi opisina. Anya nga tangagpaiso ti aramidan ni Brian. No kas pangarigan ta. Lumabalin. Diyak kayat amo padasang ti anak ko ti panagsagabak ini. Gaputamok. Sumupyat lakit din ni Maurin. No maamuan na asyak ti ina ni Brian.
Amangan no saan na pailang analipatan tigura na kanyak. Dakkel man ang tiabak ko di kasino. Nagawid akit din, ijayton balay ti paginawa. Nakita kita ni Maureen katimay sa barkada na. Mawandamatan. Napantanga tayo ti bar. Nabagak man kiti. Danunak nukas pangarigan. Napagkapian iti abay ti bar. Pantay tagriringan na. Abay, tinawagan na. Oh, Adakit ibala ti may sa kabarkada. nakita kayo itay iti may sa barkadam ditoy. Wenda, damok. In kisim ni Marinel ti pag nakakita na kada kayo. O katanya, nangabak kayo? Wano, nangabak kayo kadi? No adda kayo kuma ditoy bar. Umayak kuma, tamakikapiak. Oh, apay adi yung sumpatan ti saludsod ko dad. Naabak kayo kadi? Ha? Sige nga rudan. Amo, kasan niya kaya ta din gadi baga? Kasan ako isuro da, kat nakarkaro kayo man. Bukod ko akwarta, ti papaabak ko. Sadang agpada. Iparupa yung manan, ti kaadda ti pamilya, dad. Amo, iba't ka na niya ti sungbat ko kadagita. Nagpakada ni Rosano. Kat kinasangok na mami kat Bernadetta ng rabi. Iso. Sige. Bye. Nanyapay lang amin tinangawawagak kini Maureen. Amok agsinungbat kaming tumanan. Ay, bigatan. Agkakamakampai lang ti tarawak dagiti kawitan. Kas labuyo dagiti dadumang agtarataraw. Lolo, Nay, nakaring kagaya man na Pauk. Kapita pa ya. adon sa una yung titarakan nyo amanok. Wain, napaadukon. Rinugyak tinagtarakan iti manok ditoy idi mabangon ti balayo. Angem, abuyo dagiti dadumang agtartaraw. Anya ti abuyo? Kwa, atap ang manok. Angem, hapayan ang liday ka. Pampanunutak ti ni ibaga ni mami. Amangan kanuno saan apaboran ti mami ni Bernadette ti ayan ayat mi. Imyanak ditoy, ta ituloy ko inton madamdam at agpukan kadagiti kayo iti bakras tinalan. Nasamik nga minunay yain. Agpukan akpay kadagiti kawayan, talagdak man jay kalapaw. Paayabak ni Eman. Tatulungan na kayo tapno saan kayo amarigatan. Laura, masyanak iti apo. Naliday iti panagsarsarita mi itay. May papan iti naibagam kadakwada kani Bernadette. Saan lang nga damaurin ken Mrs. Talba ti problema tatang? No maamuan ni Rosano nga anak ko ni Brian. Amangan no ibabawi na ti panang pabor na iti relasyon da. Ay, sana rumbang nga iramraman da Brian ken Bernadette. Saan da abasol ti panagayan ayat da? Basta kanyak tatang. Jack, ipalubos ang mapasamak ka ni Brian ti pan nakairuruman ko iti. Gapo, tabak nang kan. Masakitan na kiti dayta ngayon bagayo tatang. Sabali tinagawatan niyo. Ladingitag, anak. Ni Brian lang ti kapatgan kanyak tatang. Napatpatag ngam ti kinabak ng anatawid ko iti day ti Robert. Lola, umawag ni Daddy. Hello? Amo ka na karing ka na. Nasapa ka rin mo. Nasapa ka na kariing.
Jak nadlaw ti irorwaryo, Daddy. Nalagip ka nga awagan. Kabayatan ti pananguray ko ni Mr. Toledo. Ituloy mi ti agsarita. Nick, isupay ka dito yan. Sige anak, bye. Bye, Daddy. Ay, anya lakit din ni Bernadette. Libro ti nakaparabaw ti lamisaan kan ora iti tugaw. Oh, nakaruwargay man ni Daddy, Bernadette. Uwan, Mami. Kaduan na kano ti nga ili na amamigat iti restaurant iti hotel. Wan. Imbaga namot kanyak dita. Ada ka di papanan nyo ita, Mami Leona? Awat. Malaksit no umawag ni Engineer Manahan inton madamdama. Ada ka di pa ilang problema, di pakturya? Awat matkit di. Sige. Panahon kayo pa. Yak mo nga tanim mo rin. Jak naduktalan nga inlibas na trimwari di rabi eh. Kalkalpas mi kadaiman kan lolo. Anag po kan iti kayo. Uy, nagagat ka gaya, ma. Agam, kabailam ka di ba't lang tagpukan iti kayo kat timakal kay sa Amerika. Naging tutulong kan nagbuy-buy ako na kuma. Nagpasyarak dito opisina ni Daddy. Uray lang nga malpas da makapagsarita iti nga ili na. Awisan ka kumamangal daw iti mol. Ngam sana bali. Inton maminsan langan. Kadwa klangan dalulo kan iman. Nasaya at man, tagkagayaman kayon kini Eman. At dantun pa kilugluganan da kini Mayan. Ngam kayat ko. Duatan to ti ad-ad ang agkuyog Bernadette. Saan pa yung amo ni Bernadette ti problema? Isumat lagaya makasla di makataray tilugan ko. Kan, nadlaw ko nga aggiwas-iwis. Flatmat gaya. Awagak ni Norman. Tapayaban na ti am-am mo na trabaho iti vulcanizing siya. Padalalaki nga umas asidag. Timang sarsaro no kan kwa na. Ni Rosano. Anya ka di ti problema tilugan mo, miss. Naflat ti pilit tilugan ko. Naimbag ta nakapagpreno kayo. Nadisgrasya kay kuman. Iti sago pa imot nga ron, tinaflat. Napainayat ti panagmanehok. Ilingat ko ti atindag abuok ko iti rubak. Sabay kumatasan lang amalasin ni Rosano. Laura, sika. Wen, Shak, addan inayabak amang sukat iti na flat at pilit ti kotsek. Diyak kasapulan ti tulong niya. Nabayag nga awan damag ko ka. Kaano pa ya simangpot ka? Sana nanas ka na sung batak ti anyaman na saludsod mo, Rosano. Paumayan ti mang sukat iti pilit ti kotsek. Amok nga do ti pakakumikumam. Saan ko man atyak ti pakasingaam. Sige. Mapan kami nga Rodren. Umay kan Berting? Diyak namnamahan da ito'y apa nagkita ta, Rosano. Saan ko marumbang nga nagkita tapay? Awan to ti maamwam. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode, isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Diyak maawatan na diya marikliknak iti panagkita mi kanilora. Langana ti baknangan. Nabalbalor sapay ti lugan nangam ti kotsek. Malagip ko tinaistorya ni mama. May papan iti pan nakakita kano ti gayam ni Maureen kanilora. Iti Nueva Ecija. Kabaliktad iti nakita kanilora. Iso nga tangag paiso day chay. Mangibaunak itag paliiw iti balay da tata alipyo. Banglugin yung lunes ti klase. Anya ti marikrik ng Brian? Naragsakak. Gaputa. Kanayon kanto na makitkita. Siya ka di tiga po na naragsak ka? Nga danton klase? Uwan, si katiga po na anaragsakak. Ngam, amom anaragragsak mo't ni mami para kanyak. Dahito iti arapaap na kanyak. Dahil tati uraya kasumbat mo. Kalpasan ti sa magmamano abulan. Akaaddamin dito'y San Cristobal. Agsubli ako niti pagadalan.
Umawawag ni Mami. Mabiglangan. Sung batak ti awag nga. Kaano ka ditirog iti klase o Bernadette? Nakasagana ka di amin na masapsapol mo? Indon lunisan, Mami. Nakasagana aminan. Malagip ko kayam na dyan, Brian. Anya ti may panggap ka ni Brian, Mami. Bernadette, masirib ka. Amok nga amom dagiti kayat ko amaamuan may panggap iti dayjay a lalaki. Nag-enroll iti Universidad apagad adalat, Mami. Kayat asawan day ta. Kanayon ton ti panagkita yo. Ang mga numadamag kong tulaan nga nakaayan ayat mo gayaman. Nasingpot ni Brian. Kaslada kayat mo asawan iti day ta. Kuidaw ka lang, nuga po iti daya lalaki kat di mo may pasnat ti agadal, Bernadette. Matinsa ketyal daw mabalayan da nakarupangat ka. Ada ka di problema. Dayjay nga engineer manahan. Impasigurado na idi nga awanin ti problema kadagiti trabahador iti faktorya. Aging ka ati maburak ti union dagiti trabahador a balayan. Sanmet amamingga dagijay amang kamat iti umno asweldo ken benepisyo da. Numabalin kumalaan. Saan mi amay pawil ti pan nakabukal ti union. Gapo takalintigan da ita balayan. Ngam ti saan da ama panunot abalayan. Oray agsara ti faktorya. Kat saan kami ama pukawan. Podno da ita. Tabag nang kayo. Ngam no agsira ti faktorya. Mabalin ba't ngaag-apply da iti sa bali a faktorya. Saan mo nakita? Ang mga no saan mo lang ang naranaan. Sige, ituloy mo lang timang paliiw amin nagaraw na. Kaya't kung amumpay, nuan niya tinegosyo, wano pagtrabahuan na. Sige nga Rodan, bye. Iti binilin ko. Saan nakanupay ang nakita ni Laura iti balay da? Yang patakder nga tayo iti bukod na balay? Apay nga raramidak na ito eh. Saan? Saan narumbang na tiya marikitnak? Tiyak kayat nga adda mariribok ti paragden namin ni Maureen. Ni Bernadette ti Gapuna. Sino tayo kinasarita mi ti cellphone mo, Rosano? May sakarag ti inhenyero iti maintenance division iti mall, mama. Naggapo aki jay faktorya. Pinagungtak ni engineer manahan. Kasla sigurado idi anang ibagang awanan ti problema kadagiti trabahador. Aging nga di yupat gantikid daw iti trabahador. Saan dan tong agulimat, mama? Abos tata napagpungtot na ni abalayan. Nagsubang kayo kani Daddy? At Daddy yung nagkinaawatan? Ang mga numakadalong dahi ta kani Maureen? Jakla na gustuan ting sumbat ko. Nga uray agsera ti faktorya kat saan ta mapukawan. Sayang no agsira ti faktorya, mama. Dakkalagatan ti mapaspastrek. Kan kaase dagiti trabahador. Naibagaklang dayjay gapu iti pungtot ko. Pag isungarod na umay dito ni Attorney de la Cruz, kan dagiti dagdumapay akamadwadyong ko. Ay abak samad dagiti kabarkada, tagmamadyong kami dito eh. Tila babawi ka nang ibagay ti daytakin ka, Maureen. Sana mabalin nga do ti tao dito eh. Kit may danon ka dagiti pan nakabagay ti lindag, ti panagmamadyong tayo diti balay. Ay, mapanak sa langaruda ni di kasino. Nakainom kan, agawid kalangan. Asino ko nga ti mangipawil iti kayat ko? Unyati ko nam. Siyak ti amam, iso asi ka lang ti makisango ka na kami ngagmamadyong. Sana karaman dagiti barkadam. Kasta mati kayat ko, Daddy. Nila nga balayam di pampanunutag. Amangan no pabasulan na, amang isungsungkin ka. Nangag ko iti ngagpungpungtot ni Lola, nagsarsarita kayo, Daddy. Ada ka di pariko ti faktorya? Kasi ti sigur matlaeng. Ngam di mon pakasikuran na ita. Pamangan no agungat ni Lolam no mapagsaritan na ita. Ay, mga noong tanak nagpaiso.
Saan nakamatkat niya may turib yung tan? Tapat patkin na ka? Oh, anya rete basbasan. Ah? Pocketbook, Daddy. Wan gayam ni Mami. Tsaka mo sa dino tayan na. Awag ako yung madamdama. Nakaida ako. Nalagip ka nga awagan. Mailiwak manangkin ka. Nung kaano lang nga nagkita ta, Kanayo nak nga rod nga maililibkin ka. Uray, tasang kabasit laangan nga anos. Kanayon tandor nga kita. Anya tararamidam. Ito nakatugaw. Agpaspasa kiti pocketbooks. Ni, nasingak mo't ti pa nagbasbasam. Pocketbook la da ito'y. Saan ka kadianas sa magbasa? Saan? Idiada ka di Amerika. Ad-ad damot, makibarbar kada. Malaksid kada kayo kiniiman. Awanin ti sa bali abarkadak pa'y. Talaga na singpat ka man nga. Sapay na kumaa, ta saan kanton nga baliw. Agsingsing putak, gapukin ka. Taan mo nga awagan ni Maureen Rosano. Inawaga kitay ni Attorney De La Cruz. At ako maibagak kenkwana. Ngam agmamadyong da kanumot iti balay ni Abalayan. At da kano ni Maureen ni Jay. Nasaysayat matkit din no ijay tayan na. Ngam amang no ijay no umyan. Aglalo no nabartak. Talaga ati agnakam ni Maureen. Nalagip ni Bernadette tayo. Iso nga awagak ko ma. Ngam kinunayo mo't nga da ijay balay da ka ni daddy. Kabayatan nga da parikot iti paktorya. Ay tamat la agkas-kastos dar aramitin na. Sige mama, inak maturugan. Makamon ni daddy ka ni Maureen. Yang mga tani Rosano, jak maamuan dagiti aramidan na. Saan nanto ang maamuan na sa dino ti pagnanagdag? Saan nga tanga agatap asyak ni Laura Richmond? Mamadoktalan na dayta. Saan naklakit di ang makaliklik kan kwa na? Kat maamuan na no asino akitan. Naunag sakit iti pampanunutan niyo, mami. Ada ka di problema iti opisina? Awan ti problema kadagiti negosyo. Nalaing ni Norma nakatulungak. Mangrugin intong bigat ti klase, mami. Nakasagana ka kadimat langan. Uwan, mami. Kasin karikada kayo. Agbaliwakon. Kat ipasnag ko ti agadal. Agyaman aklaunay. Para iti masakbayam, anak. Sapay ko mata saan kanto ang may barkada. Umay ka kumasukunan. Ngam itay dim tengak ijabalayo. Nakarawaran ti may salugan nyo. Kat amang ano intulnog da ka dito'y pagadalan. Nasaya at mat, kasaan da ka nakamakam. Amang ano makita na ka ni Mami. Ni Daddy pa'y lang ti makamong agayan ayatan. Agungat nga tan maamuan na. Nga agayan ayatan nga agad-ada ka pailaan. Lakit ti Naibaga na idi. Adyak pa'y lang makiayan-ayat, agad-adalang pa'y lang. Ad-ada nga agungat inton maamuan na. Ngayon limod takin ko na. Saanan aday ta ti pagsaritaan ta? O niya, kumusta ti umunang aldaw ti klasem? Nasaya at mat. Ada sa magmam na anagayam ko. Nasingpat damat. Nakitak ni Derek. Nag-transfer ang nagadal dito At namin sigod akaayan-ayat na agad-adal dito universidad. Saan ka diyan nag-araramkin ka? Nagaram. At akaayan-ayat na. Sa maysa. Awan pa iti panunot ko daytay di. Aging gay tinamamu ka. Brian, si ka lang tinakapagpitik iti puso. Umurang aldaw ti panaglukat ti klase dayto ya semestre. Sapay ko matamay pasnag ni Brian ti panagadal na. Kan sana may barkada. Sapay ko taypay-paysunan ti agbaliw.
Dakkel abanag ti may tulog ni Bernadette kan kuana. Ang kasanon inton maduktalan da nga anak ko ni Brian. Kapoy ti puyak kitang over ko na iti apan akaululaw ko. Maguray ka. Kas na siya klal, ti tao, di ti balay. Maureen? Adagkayam ti katugangak. Oh, mami. Kunang na siya klal, tinabati di ti balay. Mamigat tayo. Inton malampay arumwarak. Kabagbangon ko. Yak napuutan ti isisarek ni Bernadette iti pagadalan. Ah, dagayam klase na. Iso aman manumanan ti matatao di ti balay. Ni dadim gayam. Diya ka mo, pidilangan nagmamadyong nakadaator ni De La Cruz, tinaudi apan nakakitak ken ko na. Ni Rosano laangan ti makaamukan ko ana. Isudan to laangan ti makaamong agsarita. Itaman langan na lumabasak dito'y. At dalang amin napatag nga ibagak kinatorne. Kapilitan ngayong paigid ko tilugan ko iti sumungat ti may satrak. Ngayong baglakit din, tadadalan ako mamang iti bantay ngayon ti dakkalabalay. Ni Rosado ti mawawag. Upun kayam. Nalipatak mo din. Hello, Rosano. Puro Brian kayo iti opisina, Daddy. Nalipatak nga rod. At ako nititalan na mapan iti balay dator ni De La Cruz. Nakasardengak mat kiti dito'y batog ti dakkalabalay. Iti sakanan ti bantay. Malagip ko tinestoryayo iti kanya. Ganda nagbalay dita. Nabayag aminan na sa anak katimalan dita. Oh, Rosano, kasapulan na kadiuna yan. Orinton malaman, Daddy. Ang mga nun napatigmat ipagsaritaan nyo iti dadyang abogado. Sige, sige. Intun malam nga rudan. Ang mga no may bayagak kede. Mumutan ni Atty. De La Cruz. Mangisagaan na latay ti pagsangwan mi. Nabayagan na jak na paniti na dyan lugar. Manipuli din ni Maurintin kasar ko. Adalapan nakakita ka ni Tata Alipio. Hindi kinuyo ko ni Bernadette iti balay damiyan. Rosano, awanan kay tibain. Asino tiranranta mi ti deja pabrika? Maurin, ano ti bagbagam? Saan ka makapagulbod kanyak? Nakita ni Miles si kotse mi ti ruwar ti pastek ti pabrika. Kaano na ita? Na hindi pa nagkuyog may kanidadi tinaudi nga itadalan ko ijay. Sana pa'y matari mo rita. Saan ako nalukuan, Rosano? Asino tiranranta mi jay? Anya ba iti sumaruno ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.